Ayah kon bunoe pajoh sie kaméng bak simpang Komando ngon ureueng inong nyan, ureueng inong nyan awak Idi mak. Ayah dua boh bangkong tamah, tuka-tuka lumbôi HP lom. Lheueh nyan ka troh keunoe mantong geu-WA, geu-chat lom si inong nyan. Ka, habéh buka, geukheun lé ayah bèk macam-macam. Cit ka eu ka pareksa hana, ka habéh na apo, nyoe, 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 nyoe neutuléh. Habéh rahasia. Uroe nyoe ibuka rahasia ayah, hai. Enteuk malam ibuka rahasia ma, hai. Ipeugah bak ayah, "Ayah, ayah, tanyoe pisang karab na ayah saboh teuk i rumoh." Mak simalam beungoh beuklam hana pre-pre geu-inbox aneuk agam nyan. Ituléh aneuk agam nyan, "Jangan terlampau malam tidur, nanti sakit." Oh, mak. Jangan terlampau malam tidur, nanti sakit. Nyan ureueng inong, meunyoe na agam laén peugah, "Jangan terlampau malam tidur." Uma tinggai sabe-sabe, kok gèt akai. I rumoh nyang beuli teumpat tidur ka lagèe ka tron Thailand hi. Tapi nyang tanyong jangan lupa tidur, nyan nyang teuingat, nyang beuli teumpat tidur ka tuwoe. "Jangan lupa makan ya sayang," imbok, "Jangan lupa makan ya sayang, nanti sakit masuk angin." I rumoh nyang mita raseuki nyang bi bu teuh ka ateueh kompresor geuék. Ateueh tabong angin geuék. Itanyoe teuingat teuh keu gob peugah, "Jangan masuk angin." Rupanya ibongkar rahasia lé aneuk, pulan-pulan ibongkar rahasia ma, rahasia ayah ibongkar. Memang meunyoe aneuk miet jeuet ipeugah ibongkar rahasia ayah, rahasia ma, lawét nyoe han teupeue pih. Nyan cok listrik neuku nyan kon lé lam cok jih meuculok, lam punggong jih teuculok. Salah-salah geucok lé yah, keudeh geuba u laôt, bak tuasan ideh geuyue geuikat, bak tuasan bum geuseumpoh. Ma ka habéh rahasia kèe ka beugah. Nyang keujeuet geubalek lé Tuhan, rupanya jeuet iteupeue han jeuet ipeugah, watèe ka jeuet ipeugah hana iteupeue. Kepada Teungku Imum geutanyoe beserta seluruh imam rawatibnya, juga yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik, baik Geuchik awai atau Geuchik baru, beserta Sekdes dan seluruh perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Kapolsek, Danramil, Babinsa dan seluruh jajarannya. Juga yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda yang na di Gampông Kuala Langsa beserta seluruh para pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat kepada Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Pakat, juga kepada seluruh teungku-teungku haji dan ibu-ibu hajjah, juga yang mulia kepada panitia dakwah, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuhôi nan ulôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebagaimana geusampaikan bunoe lé panitia, termasuk yang Bapak Geuchik pih na geusampaikan, malam nyoe geutanyoe sama-sama dalam rangka tasambut tahun baru Islam. Ada apa dengan tahun baru? Meunyoe taeu tahun baru dalam Islam berpengaruh. Pat pengaruh tahun baru, maka geutanyoe Maka geutanyoe teuta-eu dalam ban tabaca babak Yasin majmuk, teuta-eu hinan na doa awal tahun dan doa akhir tahun. Berarti na doa awai thon, na doa akhé thon. Berarti diawali dengan doa dan diakhiri dengan doa. Pakon geutanyoe bak awai thon nyoe talakée beugét, mudah-mudahan meunyoe bak awai gét, beutrok bak akhé gét. Maka saat nyoe lôn kalon program Pak Geuchik geutanyoe, walaupun nyan Geuchik awai cit, tapi ka barô lom. Saban lagée ureuëng ka lheueh meukawen sigoe, teududoe ka meucre, ka meulinggai lakoe, meukawen lom sigoe teuk, kheun dara barô cit. Walaupun aneuëk miet ka ramé. Ha, tapi teutap dara barô. Nyoe Pak Geuchik barô, saat nyoe beurapi-api that. Ha, geupeugah nyoe untuk ukeue tatingkatkan beuleubeh hebat lom. Ha, jadi tanyoe ureuëng Aceh le takalon, geutanyoe nyang antusias, nyang bermegah-megah, Bak khanduri mulod sagai. Teuta-eu leubeh-leubeh keudeh trok u barat, tée buleuen mulod tanyoe sangat geumbira, sangat meuriah tée mulod. Tapi padahai hari-hari besar Islam sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe cukup le sebenarnya. Tanyoe nyoe na Muharram, hari besar Islam. Malah kadang-kadang tapeugét lam gampông na PHBI, Panitia Hari Besar Islam. Tapi kadang-kadang PHBI nyoe nyang na teuingat sagai keubanyakan, kon hinoe mantong lôn meupeugah, keubanyakan bak teumpat laén, PHBI nyoe hanya mulod sagai nyang na teuingat. Padahai watée ta-eu PHBI nyan peringatan Hari Besar Islam. Jadi dalam Islam nyoe na uroe-uroe nyang paleng rayeuk-rayeuk, tapi tuwoe tapeuingat. Teumasok nyoe Muharram, tahun baru Islam, peristiwa hijrah Nabi sangat bersejarah. Abéh Muharram nyoe ukeue ka na Maulud. Abéh Maulud na Rajab. Ini hari-hari besar Islam. Abéh Rajab na Sya'ban, nisfu Sya'ban dan sebagainya. Jadi le tuwoe geutanyoe. Maci teukalon teuk bak sambot thon barô Islam nyoe, mungkin di kecamatan geutanyoe, di kota Langsa nyoe, teukalon dalam rangka menyambut tahun baru Islam nyoe, nyoe lakée meuáh gampông nyang laén, teupeugah meunoe. Mungkin hanya nyang na di Kuala Langsa sagai. Abéh nyoe sang ka abéh dah. Meunyoe na pat laén teuk meusipat teuk. Padahai hari besar geutanyoe mandum. Tapi dalam rangka bak tasambot tahun Masehi, watée tamong 1 Januari, nyan meusigoe mandum. Ya, kaphé pih jipeuingat, lagée bahasa bunoe panitia, kaphé seumarak bak ipeuingat, tanyoe-tanyoe roh keunan. Watée menyambot 1 Januari nunggu, na nyang pernah ipeugah dakwah lam kota Langsa, pernah lôn tuan dakwah 1 Januari, bék ipeurayeuk uroe jéh, peugah dakwah. Ternyata lôn tuan dakwah di teungoh-teungoh kota inan, lagée tatoh iék lam ujeuen nunggu. Artinya, hana yum iék tanyoe leubeh le ujeuen. Poh 12, meusigoe mandum imusu teungku. Nyang na beudé timbak u ateueh, du, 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 timbak u ateueh. Nyang hana beudé teuet meurucon, gurudum, gurudum malam nyan. Nyan sineuk-neuk meurucon nyang raya nyan trok 30 ribée, 40 ribée. Trok meu-10 neuk malam nyan abéh péng meu-500 ribée, hana sayang teututong di langét. Tapi teulewat céléng meuseujid, teungku mandum lakée meuáh. Untông hana ikheun lé céléng, "Apa salahku padamu selalu minta maaf?" Nyang paih bak céléng meuseujid tatuléh, tatipék, "Tiada maaf bagimu," tatuléh. Teutrok céléng meuseujid, teungku, nyan tacok dompet, tabuka, tapeukiek lam dompet. Beurangkasoe nyan. Beurangkasoe le lagée nyan. Tabuka lam dompet, watée tabuka dalam na ôn 100 nyang ôn mirah nyan. Rupanya bak ôn nyang rayeuk nyan iblih jén cukôp le inan nyan. Setan-setan bak péng rayeuk, maka meunyoe péng rayeuk nyan payah untuk tajok bak agama. Nyan ci neueu teuk, watée lewat céléng nyan nyang na ôn 100 nyan ka na lém bak péng nyan, maka iboh nam lém setan. Payah itu bieng. Nyan meugeucab roh meutarek ôn 100, roh lagée meukeumat laju. Ha, geukheun lam bak péng, ho kajak keunoe, tamong u dalam, u dalam geuteugon. Meunyoe keunong 50 mantong meuteugon u dalam. Sampai trok ôn 20, ôn 10 mantong tasinthong u dalam, tatulak. Trok bak ôn 5000 tatulak u dalam, tapeukiek, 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 tapiléh nunggu meureumpok teuk nyang na gamba ureuëng mat parang keunan. Ata awai, ôn 1000, pluek culok lam céléng meuseujid. Meudoa lam bak Tuhan, "Ya Allah, beutamong syeuruga, beutroh pahala keu ureuëng chik lôn." 1000 beutamong syeuruga, beutroh pahala keu ureuëng chik. Geuseuôt lé malaikat, "Kajak lét ma keujak." 2 buleuen keumudian, tanyong bak panitia meuseujid, "Aneuëk peugah-peugah meuseujid tanyoe, hôi ba péng, ôn 1000 ho teuba." Nyang tanyong nyang ôn 1000 lom, nyang jok le meugeutanyong that. Tanyong hana peugah-peugah meuseujid tanyoe nyan ka ipajoh péng lé panitia. 1000 nyan beungoh deungku teujak aneuëk miet sikula, neucok péng 1000 nyan neujok keu aneuëk miet keu jajan, citeh tiga nunggu. Neukheun bak aneuk miet nyang pat jajan, bak ieu ôn siribèe, iseuôt laju meunyoe tingkat SMP, iseuôt meunoe, ikheun bak ayah, neujak droeneuh bak sikula, tinggai kèe keu ngon mak rumoh. Meunyoe dubnoe péng, hai tueng. Meu aneuk miet SD, hai tueng lé ôn siribèe, tapi lam céléng meuseujid nyan ôn siribèe nyan tajok. Kriet putôh ubena bulèe. Nyan barangkasoe. Malah kadang lakèe meu'ah nyang ka ibi péng lé peumeurintah lom nyang ka itanggong, payah cit bak bi. Hai meusti meunoe lôn peugah, meusti lagèe peugawée-peugawée kan. Ha, meusti lagèe lakèe meu'ah lagèe bapak-bapak nyoe dari TNI, dari Kapolsek, dari tentera dan sebagainya. Nyang ka udép awaknyan ka itanggong lé peumeurintah. Ha, sakét tinggai ba rumoh sakét gratis. Alèh nyan bajèe teutrok bak thon ibayeue, aneuk miet ka itanggong, alèh nyan mak-mak aneuk miet padum boh aneuk miet, dua boh aneuk miet ka itanggong lé peumeurintah. Alèh nyan dumpeue ka itanggong, tapi bak péng nyan, nyan hinan kriet bacut. Nyan barangkasoe geutanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, geutanyoe meunan cit menyambut tahun baru Islam nyoe. Ci neueu nyang na meureukon timbak dum dum dam dum simalam beungoh ngon meureukon. Nyang hana meureukon lôn kalon lam kota Langsa, i kota Langsa uroe nyan hana meureukon nyan yup trompet. Ha, nyang gura kon lam moto mantong, kutrok bak ateueh becak ngon trompet. Pom, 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 pom. Peureunah thon nyang ka u likot, itam i kota Langsa, hanjeuet na, peue kheun, pawai-pawai wét-wét bak teungoh kota kareuna tahun baru Januari. Ilét i kota Langsa, meusapat ureueng iho Kuala Simpang. U Kuala Simpang ijak. Ikeudeh ramé-ramé, tot meureukon. Nyang hana meureukon seunang that até thon barô, engku sampoe toh geuntot-geuntot malée. Awak Kuala. Igatnya 15 thon i Samalanga engku. I Samalanga geumeukat adé kak nah nyan. Ban geudong gobnyan geuteukeubi ju Allahu Taala. Tak taseutôt peubèk. Awak droe teuh. Awak Kuala. 15 thon i Samalanga. Bèk kan? Ha, artinya apa kon salah? Meunyoe salah adak bak awak gampông droe teuh. Aduen droe teuh sendiri. Adak ureueng chik droe teuh sendiri. Hanjeuet teutap ya. Ha, ni. Makanya cerita lôn keumeung peugah nyoe, neukalon teuk di jalan ku. Awak Jawa. Hai. Di awak Jawa nyan neuk lakèe meu'ah, nyan broh nyan jeuet keu péng. Broh jeuet keu péng. Meunyoe tajak di Jawa neuk na peureunah lôn jak, nyoe sang-sang tapeugah meunoe kon tambong bacut kan. Peureunah lôn tuan jak u Jakarta, uroe jih watèe na peureunah beutrok u Medan, duek-duek nyan lôn kalon teungoh lôn jieb. Na lôn jieb la seugar kaleng, teungoh lôn jieb la seugar, na aneuk miet duek, idong ikalon, na teulông sabe aneuk miet nyan. Lôn peutaba keu aneuk miet nyan, "Minum?" "Han, nggak, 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 Abah." Ipi idong ikalon sabe, lôn geusé keudeh iseutôt lom. Tingat, pui lakèe péng aneuk nyoe. Rupanya dudoe ka abéh nyan la seugar nyan, lôn cok, lôn tiek, lôn peuduek bak sagoe kaleng nyan, meukrum itu gom. Rupanya ka bunoe iseutôt-seutôt lôn kaleng peureulèe. Keuplok la seugar nyan ipeureulèe sagai, kon keu ie tapeutaba ie hai tueng nyan sagai. Artinya di Jawa, broh jeuet keu péng. Kaca Aqua nyan neuk nyan jeuet keu péng di Jawa, broh jeuet keu péng. Di Aceh, péng jeuet keu broh. Pane nyoe Teungku cit neukalon, hai péng, leumo uroe nyoe teutasé keureubeuen baroesa na yum leumo 15 juta, 18 juta, 20, na nyang meuhai lom yum leumo. Man leumo Teungku kon paleng ubeuet 8 juta, 10 juta. Makam péng nyan. Neueu teuh ureueng Aceh nyan péng jeuet keu broh. Nyan leumo taloe jalan. Malam hana peutamong lé. Kota Langsa gleh Teungku, lagak kota Langsa, cit-cit gleh, tapi ci neueu teuk teuh malam nyang pat bak simpang nyan, lewat pat keudè pat geuchik ureueng nyan keunan. Broh meudum-meudum inan bak jrat jitumpok. Di ureueng bak jrat nyan alah hanjeuet geupeugah haba, sangkira jeuet geukheun, "Hai bèk keunoe kaboh broh, kamoe com lé geutat treb ka." Beudôh malam ijak leumo, isiseue lé leumo, isiseue lé kaméng, mangkan péng jeuet keu broh nyan ureueng Aceh. Leumo bak jalan. Artinya ureueng Aceh meurok. Nyang abéh gura nyang lôn keumeung peugah, geutanyoe ureueng Aceh trok bak aneuk meurok. Tugaih maneuk-maneuk tagai. Alèh aneuk hom, ho ijak-ijak. Sampai di Kuala nyoe nyang sayang teugeumeuaneuk aneuk droe geududoe arah rabot sampai jeuet keu aneuk iték. Watée geumaneuk lé ma, ureuëng maneuk, tapi watée ka rayeuk peue jeuet keu aneuk iték. Nyan meunyoe aneuk iték teuntée ma, ma iték, yah iték cit lah. Nyan payah takheun ban saboh geurupoh iték. Meurah, maka dengan bertambahnya tahun itu bertambah, meutamah aneuk miet. Kok jra teuh nyan geutanyong lé Allah. Aneuk keuh ho pulan sampai trok di akhirat teungoh kadang-kadang meunyoe roh meulinggai jih ngku. Keuneuk tamong nuraka jih phon gara-gara jih ikheun, "Hai ya Allah, kon kamoe nyang salah, salah ureuëng chik kamoe," sampai geutuka geucok jih geupeulop lam syeuruga, geucok ureuëng chik geusak lam nuraka lé Allah. Pakon gara-gara aneuk hana tajok bak pendidikan agama. Maka hadirin yang berbahagia, dengan bertambah tahun meutamah aneuk miet, nyan kok brat tanggong jaweueb. Nyang abéh gura, dengan bertambahnya tahun, kon meutamah aneuk miet mantong, meutamah ma aneuk miet, nyan pih brat lom tanggong jaweueb. Meutamah ma aneuk miet, nyang gura ma awai tanyoe, bak ma awai na aneuk tujoh atau lapan. Meutamah ma aneuk miet barô, ma aneuk miet barô pih sekon. Hinan pih janda, na aneuk miet lapan cit, ma ata bak tanyoe lapan, teuh tagabong kon 16 boh aneuk miet. Man 16 keu saboh klub main bola aneuk miet. Brat tanggong jaweueb. Harta nyang geubi lé Allah brat tanggong jaweueb. Semua payah tatanggong jaweueb. Maka dengan bertambah tahun lôn keumeung peugah bunoe, geutanyoe sebenarnya dalam keadaan musibah. Ya, musibah rayeuk. Alhamdulillah, tanyoe malam nyoe taperingati tahun baru Islam nyang na di Kuala. Gampông Kuala nyoe nangku luar biasa. Lôn peugah keulebihan gampông dan tapeugah keu Muharram, apa peristiwa Muharram. Gampông Kuala nyoe luar biasa nangku. Nyang pertama, dalam donya nyoe nangku na teumpat, lam donya nyoe geupeugah lé Allah gura. Na makhluk Tuhan, di antara makhluk Allah nyoe, donya nyoe sebenarnya sangat hina dalam pandangan Allah. Dalam keuhinaan nyan, bak teumpat nyang hina nyan, Allah rupanya na nyang geupeumulia. Na nyang geupeumulia makhluk lé Allah. Donya paleng hina, tapi na makhluk nyang paleng mulia, Nabi Muhammad. Alheuh nyan na kitab nyang paleng mulia, itulah Al-Quran. Na geupeugah lé Allah eunteuk buleuen nyang mulia, buleuen Ramadhan. Dalam seuminggu na uroe nyang paleng mulia geupeugah uroe Jumaat. Na teumpat nyang paleng mulia dalam donya nyoe, nyan nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Na teumpat dalam donya nyoe nyang ibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Tujoh lapéh langét teumbôs teumpat. Teumasok na teumpat di Kuala nyoe geupeugah lé Allah. Nyang na deuh kalon nangku malaikat. Hanya malaikat yang bisa menyaksikan cahaya tersebut. Han deuh ikalon lé ureuëng laén. Manusia han deuh ikalon. Ata sigoe-goe meunoe geupeugah Tuhan. Deuh ikalon lé manusia, han deuh ikalon lé binatang. Cicin deungoe lé. Nyoe na nyang deuh ikalon manusia, deuh kalon, binatang han deuh kalon. Na nyang deuh ikalon lé binatang, han deuh takalon lé geutanyoe manusia. Walau tapakée kacamata keudeh, han deuh. Na nyang deuh geukalon lé malaikat, han deuh manusia, han deuh binatang. Ya, meunan geupeugah. Puta teuma nyan. Contoh, geupeugah deuh ikalon lé binatang, teumasok azeub kubu. Azeub kubu deuh ikalon lé binatang. Sangkira lagée tanyoe lagée binatang deuh takalon azeub kubu teungku, sunggoh han tapeubuet lé maksiet. Puta nyang na maksiet meusti Kuala nyoe. Judi, sabu-sabu, ganja, puta lom, mata rucok-rucok ateueh panteue nyan puta bola nyan. Tusot. Nyan-nyan han roh mandum teungku sangkira deuh takalon azeub kubu. Ka brat ujeuen lom, ya. Aci tapreh lé siat. Taeu meunyoe bulut, peue tapeugah haba ngon ureuëng bulut. Oke. Kan keucuali sama-sama bulut tu. Abu Ibrahim Waila, teungku lôn tuan na pernah lôn jak Waila, leuga lôn tuan dakwah di Waila. Meunyoe na ureuëng Waila, cinta nyang bak ureuëng Waila nyoe. Waila uroe nyoe ka iplah-plah teungku, na Waila induk, na Waila hom lé puta Waila lom. Le Waila ka iplah-plah teungku. Artinya ka iplah gampông lagée Sungai Pauh tanyoe kana. Sungai Pauh Firdaus, Sungai Pauh induk. Abu Ibrahim Waila teungku cerita lé ureuëng gampông nyan. Bak saboh uroe teungku watée geujak ngon honda na ngon geuh ajudan basa geutanyoe. Rupanya na ureuëng teungoh imeu lam blang. Geuyue peutrön honda lam blang, geuyue tulak teuh honda. Tulak honda dari gampông gobnyan tumbôh gampông gob, Blang Blang. Sehingga ureuëng teungoh-teungoh meu-u watée nyan geukeubah langai-langai, beudôh jak tulak honda Abu ramé-ramé. Tulak, tulak sampai lam blah deh gampông. Gara-gara Abu Ibrahim Waila geutulak honda Blang Blang, akhirnya ipeugöt jalan inan. Meunyoe neujak Waila, na jalan meutuléh, Jalan Abu Ibrahim Waila. Gara-gara Abu geutulak honda Blang Blang, jeuet jalan. Nyan keuleubehan Abu. Keuleubehan geutanyoe tatulak honda ateueh jalan, jeuet blang. Maséng-maséng. Itu keuleubehan, maka geuboh nan kasyaf. Meusti lôn ceurita panyang lom, beuthat ramé ureuëng ceurita watée nyan di Waila, keuleubehan Abu Waila. Abu Waila, Teungku, hana pesantren nyan, hana pesantren Abu. Tapi Abu Waila teugeujak bak ureuëng, geupeugah bak ureuëng sabe seumayang, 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 seumayang. Lôn tanyong bak sidroe ureuëng, "Abu na tom peureunah geudong-dong imum lam gampông nyoe?" Ijaweueb lé ureuëng nyan, "Hantom ku, sigoe na." Sigoe na ipakat watée geutamong lam meuseujid, yue dong nyan imum, geudong geuteukeubi, Allahu Akbar. Habéh teukeubi, na kheun keu teupeu, kutat treb geudong ju na. Ureuëng sampai seumayang keudroe maséng-maséng. Nah, mungken bak mata ureuëng hana deuh gobnyan rukuk sujud. Ya, meunan. Nyan ban, nyan mungken keuleubehan gobnyan. Ali nyan contoh nyang laén, Teungku. Teungku Chik Tanoh Abée, na tom peureunah deungoe? Teungku Chik Tanoh Abée nyan meunyoe neujak daerah Tanoh Abée lewat Seulimum. Daerah Jantho nyan, na jalan karab trok keudeh tamong u dalam, keudeh u Tanoh Abée tu. Na dayah-dayah Tanoh Abée. Lôn tuan bak simalam Teungku lôn ceuramah inan meureumpok pimpinan dayah Teungku Tanoh Abée nyan. Kon Abu awai, Abu nyang awai uroe jih nyoe meulintée geuh lé. Ya, Teungku Cut Abang bék salah, lôn peugah tu bak dakwah sampai geukheun dudoe. Teungku tajak beutrok u dayah malam nyoe, neugilhô Tanoh Abée keu beureukat Teungku peugah. Poh 2 malam siteungoh 3 lôn trok bak dayah nyan. Geubuka kuburan bak dayah Tanoh Abée, lôn kalon kitab-kitab cukup jai lam kuburan nyan bak teumpat nyan. Keuleubehan Teungku Tanoh Abée nyoe, Teungku. Peureunah uroe jih watée geujak ceuramah bak simalam daerah Seulimum dalam keudeh daerah Lampanak, meunurot ceurita ureuëng. Watée woe jak intat gobnyan na moto Chevrolet. Ngon moto Chevrolet, ban-ban iteubiet Chevrolet jameun that. Keubeutulan watée jiintat, troh sikha rauh maté moto. Watée maté moto, geutanyong lé Abu bak supir, supir nyang intat nyan, "Pakon maté?" Ijaweueb lé supir, "Ka abéh minyeuk, Abu." Geukheun lé Abu, "Man meunyoe ka abéh minyeuk, han udeb lé?" "Han, Abu." Geukheun lé Abu, "Ci kaboh ié sigoe, kadai patéh." Keubeutulan supir watée nyan hana dawa-dawa, icok ié Teungku iboh, iboh lam tangki moto, ipeuudeb, udeb moto. Sampai jak intat trok u dayah. Watée trok u dayah, geutreun Abu, geukheun bak supir, "Ah, nyan jak woe laju, singoh bék kaboh lé ié, kaboh minyeuk lom, wah." Nyan keuleubehan Teungku Chik Tanoh Abée, moto nyang ijieb minyeuk geuboh ié udeb. Itanyoe uroe nyoe Teungku, moto solar meuboh bensin bak galon idong, geupayah tulak ramé-ramé. Padahai minyeuk cit, apalagi meunyoe roh minyeuk bensin Teungku, minyeuk bensin lam moto roh taboh minyeuk angén, nyan dah tanyoe sakét ulée. Han udeb, itu keuleubehan Teungku Chik Tanoh Abée. Malam nyan watée geuba lôn u dayah Tanoh Abée, geupeuleumah lé Teungku nyan. Na balée Teungku saboh, bak aki balée nyan na kulam. Geukheun lé Teungku nyan, nyoe uroe jih watée rapat-rapat Teungku, watée rapat prang jameun, watée rapat prang. Ureuëng geuhôi lé Teungku Tanoh Abée meutrok ék u balée. Soe nyang ék u balée geuyue rhah gaki, yue rhah gaki. Abu geudong bak babah pintoe geumat peudeueng sikrek. Rupanya ureuëng rhah gaki mandum bak kulam. Nyang aneh na ureuëng lheueh geurhah gaki han bulut. Hék geurhah-rhah gaki han bulut. Ban geukalon lé Abu hana bulut gaki, geukheun bak ureuëng nyan, "Jak woe. Jak woe kah, meuhana kutak keuh ngon peudeueng." Rupanya nyang han bulut teurhah gaki meunyoe bahasa geutanyoe uroe nyan cuak. Jih peungkhianat lam nanggroe. Maka jak woe bék deungoe rapat. Nyan, neukalon, nyan ban keuleubehan Teungku Chik Tanoh Abée. Lam ié culok gaki han bulut, itanyoe teuh ujeuen iyueb tenda taduek meucuk-cuk bulut. Teungku Chik Tanoh Abée bisa geuprediksi tanda-tanda keuneuk kiamat donya ka geuteupeue. Ci neukalon keunan nyang sering baca keunan. Nyang takheun keu tanyoe tanda kiamat keunan 10 boh tanda. Ai lôn hana lôn peugah tanda-tanda kiamat nyan. Tapi Teungku Chik Tanoh Abée geupeugét keu nazam jameun. Ci neu-eu nyoe prediksi Teungku Chik Tanoh Abée hari ini terbukti. Kheun Teungku Chik Tanoh Abée akan troh saboh watée singoh lam gampông teudong keudée mubanja. Ci neukalon teuk uroe nyoe keudée mandum-mandum. Meunyoe tajak u Langsa dari inoe ta-eu keudée taloe jalan, sang hana lé ureuëng nyang hana meukat, sang mandum meukat. Nyang gura mandum meukat soe bloe tapike. Ureuëng blah ranoe meukat, meukat, meukat. Nyang abéh gura lam gampông lôn kalon sira lôn jak ka teudong. Baroekon neuheun inan Teungku. Baroekon hinan bue meu'en, uroe nyoe ka teudong kafe. Padahai tanoh ureuëng Islam teumeung dong kafe. Rata teudong keudée. Aleuh nyan seuréng banjir geupeugah lé Teungku Chik Tanoh Abée ka beutôi neukalon. Banjir hana pre-pre. Nyoe kali nyoe na pre siat tadeungoe Teungku. Piôh bak geutanyoe Aceh keudeh u Jawa banjir. Uroe nyan Malaysia banjir, keu na buleuen nyang ka lheueh jih, padum buleuen nyang ka lheueh, sigohlom Covid uroe nyan. Banjir di Malaysia ngop bubông rumoh Teungku. Beudôh ureuëng Aceh lôn kalon mahasiswa mahasiswi nyang inong nyan, awak-awak kuliah dong bak lampu mirah himat tông Teungku lôn kalon. Lôn kalon inan bantuan untuk Malaysia, keu banjir Malaysia. Teungoh jipeusapat péng Teungku ineuk kirém keudeh, barô ineuk pasoe bak rekening, ka banjir alui mirah Teungku. Alui mirah watée Kuta Binjai keudeh, balée-balée nyang na lam dayah jipeuleumah bak media sosial, balée-balée peuteubiet luwa. Péng nyang taneuk kirém roh kheun ho-ho hana sie, hana kirém Malaysia u Kuta Binjai lé. Ternyata pat banjir, hin banjir, banjir hana pre-pre. Itu prediksi Teungku Chik Tanoh Abée. Aleuh nyan peue lom seuréng that geumpa. Teungku Chik neueu lawét nyoe sabe-sabe geumpa. Ban-ban nyoe kan ka geumpa lom neukalon di Bireuen, Pak. Geumpa Bireuen lé Banda Aceh. Banda Aceh hana pre geumpa. Geumpa, geumpa. Aleuh nyan peue lom prediksi Teungku Chik Tanoh Abée akan terjadi sampai yang terakhir kan? Sampai geupeugah nyoe sigohlom tron Imam Mahdi. Sampai trok bak ayat prang saudara. Ci neueu ka lheueh tarasa. Uroe jih Irak ngon Iran jimuprang ku. 8 thon jimuprang Irak ngon Iran, abéh TV itam putéh saboh barô jipiôh. Irak ngon Iran, sang han damé lé Irak ngon Iran. Bandua Irak Islam, Iran pih Islam. Muprang ku hana pre-pre prang. Aleuh nyan rupanya jipiôh ideh, jimubuet di Aceh leubeh treb bak Irak ngon Iran. Irak ngon Iran 8 thon, ya Aceh Teungku geutajai abéh maté ureuëng tutong rumoh hana piôh-piôh uroe nyan prang. Nyang gura sabe-sabe Islam cit. TNI lawan TNA meutuka ujong sagai. Nyang gura watée muprang teuimbak lé awak TNI, pum, sira itimbak nyan ikheun, "Allahu Akbar." Ibalah lé awak GAM, pum, "Walillahil hamd." Blah ranoe Allahu Akbar, blah deh walillahil hamd, toh na subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar, maka sama dia, bubu yak muprang. Aneh kan? Itu prediksi Teungku Chik Tanoh Abée. Meunyoe meunan nyan ka syah peue lé Allah. Nyan, ci neukalon. Sidroe ureuëng gobnyan pernah berdosa, tapi di saat geupeuamphon lé Allah bisa kasyaf, apalagi manusia yang tidak berdosa. Kira-kira na ureuëng nyang hana meudosa? Ah, itulah bahasa tanyoe salah. Sering takheun, tidak ada manusia yang tidak berdosa. Tajai manusia hana meudosa, peue tapeugah manusia, tidak ada manusia yang tidak berdosa. Nyoe malam nyoe kan, kutajai lam kawan geutanyoe ureuëng hana meudosa trok. Sangkira minah ureuëng hana meudosa nyan mandum tinggai retak-retak tanyoe, itreng geulanteue mandum titak kèe-kèe hambo. Kon awak deungoe dakwah, tukang-tukang dakwah itak. Untông na ureuëng nyang hana meudosa lam kawan tanyoe. Toh ureuëng hana meudosa, Teungku? Ah, lam leumueng droeneuh kana nyang ubit-ubit. Aneuk-aneuk miet nyang mantong ipiep susu, ipak teungoh geupot-pot, aneuk miet nyang galom balek, aneuk nyan na dosa? Hana. Maka di saat ureuëng hana meudosa, sama derajat seperti malaikat. Nyang keujeuet teuba aneuk miet bak rumoh gob kana teuga-ga. Teutawa kan geubeudôh po rumoh geuplueng ju geujak jok seudeukah nyan pak hai bèk ôk hai ngon bloe kueh ngon bloe pisang. Geuseuôt lé ureuëng, "Bèk geudeh hai," geukheun lé mai, "bang geuôk 50 tingat lam até mai, pakon geutamah lom." Ya kan? Ah, tapi geukheun lé ureuëng po rumoh dudoe, "Bèk hai, hana mangat, malaikat trok u rumoh." Ya, neukalon geukheun, pakon geukheun malaikat nyang taba manusia? Karena rupanya hana dosa. Di saat hana dosa, saban ngon derajat malaikat taba aneuk miet. Aci neucok yah tiga-tiga neupasoe lam ija tingku neuba. Hai nyang ubit-ubit yah ipoh hai ta tingku. Na ma nyang tumbot raya panyang, lakoe agu BO teuta eu teungku. Cok aju pasoe lé ija tingku ba rumoh gob. Ai, neukheun bak po rumoh, malaikat trok rumoh bèk tuwoe jok seudeukah. Ban geujeungeuk lé ureueng po rumoh misé ubé raya geukheun malaikat keunong kutok keunong neuba. Wong malaikat lom nyoe. Nyan kalon. Meunyoe meunan aneuk miet nyang ubeuet nyan hana desya, kasyaf geupeugah Tuhan. Seudangkan ureueng nyang meudesya, di saat geupeuamphon desya bisa kasyaf, apalagi nyang hana berdong, bisa kasyaf ku ci neukalon aneuk miet ubeuet kasyaf. Sidroe ureueng di Kuala geumeungajar Teungku i Peureulak. Atau keudeh meungajar gobnyan daerah Rantau Panyang Bayeun keudeh. Rantau Panyang Bayeun, teuh beungoh meungajar keudeh bak SMA meusi. Nyoe cuntoh. Gobnyan asai beungoh Teungku kareuna gobnyan na aneuk miet ubeuet i rumoh. Aneuk beurangkat lheueh seumayang suboh ka geusôk bajèe-bajèe, geucok aneuk siat geupeuék ateueh honda geujak peumeu'en. Ni geuba honda ngon peue honda ikheun Vario lawét nyoe. Atau Honda Nmax geupeuék aneuk miet, ba keudeh siat, lheueh nyan bloe kuéh-kuéh Teungku peugisa, geucok aneuk geujok bak mak. Bak mak aneuk miet, kon mak geuh nyan. Bèk salah deungoe, bak peurumoh geuh, geucok aneuk jok bak peurumoh. Watèe keuneuk beurangkat, ka lheueh na kuéh-kuéh, geukheun bak aneuk, "Dadah, ayah jak ilèe beuh, dadah, dadah." Geukheun lé mai, "Kiss bye, kiss bye." Ipeugah lé aneuk miet, "Muah!" Dadah beudôh jak. Rupanya Teungku sabe-sabe lagèe nyan. Bak siuroe Teungku meuhan item. Ka lheueh geubloe kuéh-kuéh Teungku maté lakèe seutôt yah. Iklik sabe-sabe. Bahasa Pidie nyang geuimoe sabe-sabe. Rupanya watèe iklik sabe-sabe geucok aju geukheun lé lakoe. Kacok aju ka peutamong u dalam. Pakon lé iklik jih. Ha, oh, kadang sakét pruet. Kacok aju keudeh. Geutarek lé mai. Rupanya beudôh ayah geugah undang, beurangkat. Rupanya aneuk nyoe iklik Teungku meutarek teuk ija jilbab mai. Iklik bak garéh lhèe krek Teungku, mirah inoe teupluek. Di mai barokon cukôp gèt geujaga muka, beudak bak online geupeusan. COD lom. Bayar di tempat. Rupanya ka iklok lé aneuk, alah aneuk meutuwah ka klok muka lôn. Aneuk, oh, iklik sabe-sabe aneuk nyan. Ayah geubalap kareuna ka teulat geubalap, trok bak simpang komando Teungku. Itajo ék lhèe reutôh, puam, ipok ayah, iyup moto inan meuprek-prek meuninggai. Rupanya aneuk bunoe iklik sabe-sabe Teungku, ineuk peugah bak ayah, "Ayah, bèk neujak ayah, ék lhèe reutôh ayah ka trok aramia ipreh droeneuh bak simpang komando." Rupanya iteupeue lé aneuk nyan han jeuet ipeugah. Iteupeue han jeuet ipeugah. Nyan neukalon. Watèe ka jeuet ipeugah, geubalek i Tuhan, hana iteupeue. Lagèe-lagèe tanyoe kan ka jeuet ipeugah. Hana teupeue lé. Pakon geubalek i Tuhan, meusi sangkira hana geubalek nyan iteupeue jeuet ipeugah, cukôp bahaya aneuk miet ubeuet Teungku. Aneuk miet model umu-umu 3 thôn, 2 thôn nyan iteupeue Teungku mandum jeuet ipeugah lom. Abéh teuh. Abéh rahsia ayah ibongkar bak ma. Meunan geuwoe yah ipeugah bak ma, "Mak, ayah kon bunoe pajoh si kaméng bak simpang komando ngon ureueng inong nyan, ureueng inong nyan awak Idi, Mak. Ayah dua boh bangkong tamah, tuka-tuka lumbôi HP lom. Lheueh nyan ka trok keunoe mantong geu-WA, geu-chat lom si inong nyan." Ka? Abéh buka, geukheun lé yah, "Bèk macam-macam. Ci ka eu ka pareksa hana, ka abéh na apo, nyoe, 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 nyoe neutuléh." Abéh rahsia. Uroe nyoe ibuka rahsia ayah, enteuk malam ibuka rahsia ma. Ipeugah bak ayah, "Ayah, ayah, tanyoe pisang karab na ayah saboh teuk i rumoh. Mak simalam beungoh beuklam hana pre-pre geu-inbox aneuk agam nyan. Ituléh aneuk agam nyan, 'Jangan terlampau malam tidur, nanti sakit.'" Oh, mak. Jangan terlampau malam tidur, nanti sakit. Nyan ureueng inong, meunyoe na agam laén peugah, "Jangan terlampau malam tidur." Uma teuingat sabe-sabe, kok gèt akai. I rumoh nyang beuli teumpat tidur ka lagèe ka tron Thailand hi. Tapi nyang tanyong jangan lupa tidur, nyan nyang teuingat, nyang beuli tempat tidur ka tuwoe. "Jangan lupa makan ya sayang," imbok, "Jangan lupa makan ya sayang, nanti sakit masuk angin." I rumoh nyang mita raseuki nyang bibu teuh ka ateueh kompresor geuék. Ateueh tabong angin geuék. Itanyoe teuingat teuh keu gob peugah, "Jangan masuk angin." Rupanya ibongkar rahsia lé aneuk, pulan-pulan ibongkar rahsia ma, rahsia ayah ibongkar. Memang meunyoe aneuk miet jeuet ipeugah ibongkar rahsia ayah, rahsia ma, lawét nyoe han teupeue apa. Nyan cok listrik Teungku nyan kon lé lam cok jih meuculok, lam punggong jih teuculok. Salah-salah geucok lé yah keudeh geuba u laôt bak tuasan ideh geuyue geuikat bak tuasan bum geuseumpoh. Maka habéh rahsia kèe ka peugah. Nyang keujeuet geubalek lé Tuhan, rupanya jeuet iteupeue han jeuet ipeugah, watèe ka jeuet ipeugah hana iteupeue. Meunyoe meunan Teungku nyang lôn keumeung peugah droe-droe meunan tuho lé nyoe. Nyang lôn keumeung peugah na nyang deuh geukalon lé malaikat lam gampông geutanyoe Teungku, na deuh geukalon cahya teumbôs ban tujoh lapéh langèt. Nyang peurtama ci neukalon, nyang kon lam gampông tanyoe ilèe. Cahya nyang teumbôs ban tujoh lapéh langèt Ka'bah. Nyoe Ka'bah teumbôs cahya ban tujoh lapéh langèt. Meunyoe taceurita Ka'bah sang lôn tuan rasa panyang ceurita. Bèk tapeugah lé malam nyoe karena inti Muharram. Nyang keudua Teungku na teumpat nyang beucahya teumbôs ban tujoh lapéh langèt geusaksikan lé malaikat nyang na di gampông Kuala Langsa. Peue ta? Meuseujid. Nyan meuseujid Teungku. Rupanya Ka'bah singoh di akhirat, Ka'bah Teungku, nyan watèe ka kiamat donya ka lheueh geubangkét lom geutanyoe mandum, Ka'bah geupeuduek bak sot lé Allah. Watèe geupeuduek Ka'bah nyan, ubena manusia nyang geubangkét geupeurintahkan lé malaikat, geuyue lé Allah bak malaikat untuk geuyue ba meulalui titi siratal mustaqim. Ubena manusia mandum lewat bak titi siratal mustaqim. Rupanya Ka'bah nyan geupeurintah cit lé malaikat. Geukheun bak Ka'bah, "Ka'bah, beurangkat!" Teunyata Ka'bah han item beurangkat. Watèe ka hék geupeurintah lé malaikat han item beurangkat Ka'bah, geubeudôh malaikat meuploh juta malaikat geutulak, geutulak Ka'bah. Rupanya di saat geutulak Ka'bah, jangankan simeter, sideupa han meugrak. Jangankan sideupa, sijeungkai han meugrak, 1 inci han meugok-gok Ka'bah, meuploh juta malaikat geutulak, tidak bergerak Ka'bah. Sehingga geutanyong lé malaikat, oh, lheueh geutulak nyan geuboh ranté lé malaikat, geubahu Teungku. Ternyata juga Ka'bah tidak bergeser pada tempatnya. Lalu malaikat bertanya kepada Ka'bah, "Wahai Ka'bah, pakon han kajak, pakon kamu tidak bergeser pada tempatmu?" Ijaweueb lé Ka'bah, "Wahai malaikat, lôn han lôn meugrak, lôn han lôn jak meusinci. Meunyoe gohlom ureuëng nyang maté di teumpat dua boh teumpat jak sajan lôn." Dua haramain geuboh na lam kitab. Peue ta haramain? Dua boh tanoh hareuem. Ureuëng nyang maté di Meukah, ureuëng nyang maté di Madinah beujak sajan lôn. Nyan dua boh tanoh hareuem. Beudua boh teumpat nyan ureuëng nyang maté nyan jak sajan lôn barô lôn jak. Maka lapor bak Allah. Geukheun lé Allah Taala, "Bi hak keu Ka'bah peue nyang hawa jih." Maka ureuëng nyang maté di Meukah dan di Madinah semua akan dibangkitkan, lalu berpegang di samping Ka'bah, mat bak ranté-ranté nyang geuikat lé malaikat, beurangkatlah beusama Ka'bah. Ureuëng nyang beurangkat ngon Ka'bah semua seulamat bak titi siratal mustaqim. Saboh. Alheuh nyan peue lom nyang akan peulewat ureuëng bak titi siratal mustaqim? Masjid. Ya, maka gampông na meuseujid kok göt. Kok göt gampông na meuseujid. Sabab ban ka na meuseujid, Teungku, lam meuseujid maka geutanyoe jak u meuseujid. Hana ureuëng meusidroe lam meuseujid, na sunat bi saleuem. Pi tanyoe tuwoe, Teungku, bak taeu hana ureuëng. Sunat bi saleuem. Pakon? Karena dalam masjid ada dua makhluk Tuhan yang tidak pernah keluar dari masjid. Yang pertama malaikat. Meunyoe meunan gampông nyang na meuseujid ka na ka göt. Ladôm na bahasa ureuëng peue dek beugak meuseujid raya-raya that, meu ureuëng that na malaikat hai pungo hai. Meuseujid bèk raya, peue cit tapeugah beuraya rumoh magah tapeugah. Rumoh agen sabu-sabu jeuet lagak meuseujid han jeuet lagak. Peugah meuseujid beuraya, i gampông lôn cit tanyong bak ureuëng nyoe, ubé raya meuseujid ku hana ureuëng bèk. Empat Teungku Muammar nyoe cit tanyong. Nya, sering jak baca khutubah di samping na kuburan-kuburan. Hana ureuëng jak na kuburan na. Na malaikat gampông nyang ka na meuseujid ka göt ka na, ya, daripada jeuet keu gampông nyang seurapa malaikat. Nyang keudua, Teungku, dalam meuseujid nyang hana teubiet-teubiet jén, na jén Islam lam meuseujid. Geutanyong lé ureuëng, "Na jén lam meuseujid?" Na. Pat tanda na jén, maka na ureuëng teungeut lam meuseujid. Igoe baca khutubah meuapui keudeh, gaya meureujah-reujah ya bah teungeut. Na ureuëng geumeupaké lam meuseujid. Jangankan dalam meuseujid na jén, meuseujid jén pih na. Di Meukah nyan dikeue Masjidil Haram na meuseujid jén ku, meuseujid jén. Na jén itamong Islam yue peugöt meuseujid. Alheuh nyan masa Nabi Sulaiman cit jén lom peugöt meuseujid. Nabi Sulaiman ku bak saboh uroe geubeurapat mandum geuhôi ubena makhluk-makhluk ulat batat kayèe batèe iman Nabi Sulaiman kon jeuet peugah haba ngon binatang, jén-jén geuhôi mandum geukheun hai nyoe taneuk peugöt meuseujid. Geupeurintah bak jén-jén. Ubena jén mandum nom lam laôt jak cok batèe-batèe nyang mulia lam laôt. Beudôh jén inom lam laôt teungku bak punggong laôt jak cok batèe nyang gèt-gèt lam laôt teungku angkot peugöt meuseujid. Rupanya watèe peugöt meuseujid ka 80% lheueh meuseujid, Nabi Sulaiman geuteupeue droe geukeuneuk meulinggai. Teuingat Nabi Sulaiman nyoe meunyoe seumpat meulinggai lôn han lheueh meuseujid, kareuna jén-jén nyang keureuja pasti han keureuja lé. Maka supaya bèk jiteupeue lé jén geucok kursi saboh Nabi Sulaiman, geuduek teuk ikeue meuseujid, geupeuduek ju ikeue meuseujid, geucok tungkat, blak geugleueng, geumumat bak tungkat teungku. Rupanya watèe mumat bak tungkat nyan nyang ka teuk kursi nyan meulinggai Nabi Sulaiman, meujén hana jiteupeue teungku. Nyan Nabi Sulaiman meulinggai jén hana jiteupeue, tanyoe galom meulinggai ka trok jén. Nyang keujeuet na nyang hai tem maté-maté hana tu'oh peugöt lé, Yasin kon, ronson hai maté meusen. Hana tu'oh peugöt taba bak dokto teuh ronson maté meusen. Teuh Yasin ureueng turok gob-gob meulinggai hai tem. Panyang pareksa-pareksa na jén teujan geuh. Na nyang payah trok bak ayat titah bubong rumoh jameun gara-gara na jén teujan geuh. Nya meunan. Macam nunggu. Rupanya Nabi Sulaiman meulinggai teungku jén hana jiteupeue. Ikalon lé jén, ipike teungeut ni. Pike teungeut Nabi Sulaiman, ikheun bak jén laén, "Hai keureuja ju, keureuja ju, nyan teungeut keuh meunyoe jaga abéh deuh." Ibeudôh jén ikeureuja sampoe lheueh meuseujid. Ka lheueh meuseujid cukôp treb kan, ku. Man bèk meutanyong padum na treb. Cukôp treb kan mantong teungeut ipike. Teuduek inan, ikheun lé jén, peue geuéh lom meuseujid-meuseujid ka lheueh. Rupanya ineuk peugah teungku hana soe jeuet peugah teungku. Soe keuneuk jeuet peugah Nabi Sulaiman teungku, soe jeuet peugah. Meusti tanyoe malam nyoe jak Jokowi keunoe duek Jokowi, teungeut Jokowi, tajeuet peugah. Nyan kan meutanyoe pak dak Babinsa tayue peugah ngon jeuet. Babinsa jak peugah Jokowi teungeut keudeh u laôt ba. Ikheun lé Menteri Susi tenggelamkan. Ya kan? Jokowi teungeut. Apalagi Nabi Sulaiman. Meusidroe hana soe jeuet peugah. Rupanya teungku di jén ka peunasaran, ikheun bak kamoe. Ha, kamoe ku, kana kamoe nyang pajoh-pajoh kayèe. Peuék tanoh hai kana. Ha, kon kamoe, aku dan kamoe kon. Kamoe bahasa Aceh, bahasa Indonesia pih ikheun rayap. Ikheun lé jén bak rayap, bak kamoe hai. Ikah hana tugaih laén, jak kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamoe teungku ikab, ipajoh tungkat Nabi Sulaiman, ka keuh meubuleuen-buleuen putôh tungkat. Watèe putôh tungkat, barô reubah, barô meureubah Nabi Sulaiman. Oh, ka meulinggai geuh lagèe. Nyang keujeuet kamoe sampoe uroe nyoe tugaih jih pajoh kayèe teungku. Kareuna ikab tungkat Nabi Sulaiman, nyang keujeuet rasa sampoe maté jih pajoh kayèe. Adak meubèk ipajoh tungkat Nabi Sulaiman, na meudeh kamoe nyan iteumeung pajoh saté teungku. Atau paleng kureueng ruti bakar lah kan. Ha. Rupanya teungku ka keuh meuseujid ka lheueh. Soe peugöt? Jén peugöt. Nyan, rupanya jén awai teungku ipeugöt meuseujid. Beda ngon jén lawét nyoe ipajoh péng meuseujid. Ya, teuh lôn peugah meunoe, na ureueng teukhém geuh teubayang laju keu panitia meuseujid Kuala. Kon. Kon, kon. Pakon lôn peugah meunan, hai uroe nyoe kiban ipajoh, ideh iwateuh ka ipajoh. Bantuan keu meuseujid 300 juta, yue teken bak panitia 300, teuh péng 200 juta, 100 juta keu kupi peugah. 100 juta, peue kupi jieb 100 juta lé? Ilam tanyoe abéh teuga kupi takheun meuhai that hanjeuet ka espresso macam dum sanger lawét nyoe 8.000, 10.000 hanjeuet. Tapi awaknyan 100 juta keu kupi, peue kupi nyan lampôh-lampôh kupi meuteumong. Nyan ujeuen lawét nyoe. Di Aceh teungku daerah na lôn deungoe nyan, na ngon lôn tuan nyang cop-cop tupi kana. Teungku Wasli daerah Tupin Punti nyan, daerah ka trok Geudong na. Ah, daerah Tupin Punti nyan. Nyan jameun na abu nan sidroe teungku. Abu nyan tiep-tiep malam hana pré geuseumeubeuet, tapi na malam simalam geupré teungku. Malam lheueh malam Rabu, malam Rabu pré. Rupanya gobnyan na i balée teungku. Ureueng peunasaran mandum jak tanyong, "Abu, peue jeuet pré malam Rabu?" "Lôn seumeubeuet," kheun Abu. Ibeudôh ureueng jak lom teuh malam Rabu, Abu geuék teuh balée geuseumeubeuet cit, gura ureueng hana. Itanyong lé ureueng, "Soe nyang seumeubeuet Abu?" Geujaweueb lé Abu, "Lôn seumeubeuet jén." Nyan, ulama Aceh na nyang sanggob seumeubeuet jén. Dan nyang han ék tapike jén awai nyoe ijak beuet, jén lawét nyoe asai tabuka kitab meubroh iwoe-woe. Nyan meuseujid tanyoe, asai lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, Al-Fatihah," na beuet ban tabuka kitab, "Assalamualaikum, brah bru, brah bru," iteubiet teungku, jén awai beuet. Nyang gura jén lawét nyoe keu ureuëng beuet hana nyang kalon lom, nyan leubeh gawat lom. Nyang abéh gura ma jih tanyoe peubeuet, aneuëk tanyoe peubeuet, peurumoh tanyoe peubeuet, keu geutanyoe hana kalon. Ha, jén lawét nyoe geutan meu'uet-uet jén nyan, mangat cit ngon GLM tatimbak. Kan bacut hék ureuëng seumeubeuet ko. Hai. Peulom seumeubeuet nyang paleng hék, nyang seumeubeuet ju hama, nyang reutak nyan, ha, reutak plueng-plueng nyan, reutak mat-mat balon nyan, ha, berarti nyan. Nyan kôb jra that seumeubeuet ko, kôb hék nyan. Nyan watée iék iduek teuh balée, peunoh teuh balée. Rojéh lôn, lôn peurunoe bak aneuk miet. Salil jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu. Ureuëng malém ngon ureuëng jahé hana sabe bak Tuhanku, pakon leubeh di ureuëng malém, seubab geutem tuntot ileumèe. Pakon kureueng di ureuëng bangsat, tieb uroe meuhat peuturot nafsu. Pakon kureueng di ureuëng bangsat, tieb uroe meuhat peuturot nafsu. Tapeurunoe keu aneuk miet. Enteuk ikheun ku bai eu hana tanyoe, ka meunan ikheun. Ilantak ju kheun takheun, tanyoe jaoh deh. Salil jahil tinna. Ieu hana tanyoe itama. Tatoh i hana tima. Padahai gayong-gayong na bak kulah hana tima ipeugah. Kôb jra peubeuet aneuk miet nyan. Teuh tabeudôh dari jaoh sigoe-goe tageulawa balée-balée, kon tageulawa jih balée, tageulawa tuam, ka keu laju peuka ayeuem lom. Ngieng takat jurang, bismillahirrahmanirrahim. Matai ho laén. Tabeudôh taleuem taék, tatanyong pat. Hana dipat. Cikheun. Pat ka, mulai tiek Quran. Nyang bunoe keu lheueh putai kheun, wallahu a'lam. Lagée peureuséh lagée doa meudukon jih. Ilop Quran dari phon sampai habéh. Sa kabéh ilop, teududoe ka ilop bak lom. Itôh na peue tapreh, dak tapulang gok ka lheueh. Ilop lom teungoh lom. Teududoe ikheun, hana lé nunggu ka teupeuriak. Maka ka siteungoh jeuem teuboh watée ngon jih. Takheun jak cok Quran laén, ibeudôh ijak keudéh jak cok Quran, idéh pih Quran ka lheueh tato ka isiseue Quran. Ipeuék Quran nyan sop, ilop, jilop, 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 teududoe ka meuteumeung puréh, inoe lôn teungku, cikheun, hanjeuet iseuôt. Ka kheun laju, hanjeuet lôn teungku, ka tapeurunoe jih. Dudoe meusungan di sampéng, "Engku, ka icok Quran lôn." "Hai, jok Quran gob." "Teungku, ka iwiet puréh lôn." "Bék keupeue ka iwiet puréh gob." Trok blah deh, "Teungku, neu itarek bajée lôn." "Bék ka tarek bajée gob." Imeusu beusagoe jih, "Teungku, itoe geuntot kok khieng." "Soe toh?" "Jih." "Kok khieng, Teungku?" Itoe lé jih. "Meunyoe peureulée mangat, toh keudroe lah." Trok bak keunan leumah akai. Peureulée mangat, toh keudroe bah. Teududoe meusu saboh tu, "Teungku, sakét nyan." "Ka jak treun ju keudéh." Ibeudôh jak treun. Nyan meunyoe tapakée CCTV nunggu jeuet keu filem. Trok bak kulah, kon iék itoh. Hana patéh droeneuh teuh lôn peugah. Trok bak kulah, syen, itoh iék siat sagai teungku. Lheueh dudoe iduek di bak kulah, icok tupi meu'en di keubot. Lam kulah ipeutreun. Peunoh ié lam tupi. Ban tajak tanyoe keudéh, bai eu tanyoe dari jaoh, cok tupi pluek itoh. Ié ju teubalée. Teududoe meutreun teu ié nyoe ka bulut mandum. Bajée-bajée ka bulut ban taék, taeu teu jih pakon kah? Tatinggai teupeue rot lam mon aneuk manyak nyoe. Itoh ot rubah bak kulah. Taeu jih ka bulut takheun, "Jak woe." Kok seunang até cit nyai program. Igob poh siteungoh poh peuet keudéh lheueh sa woe, ijih poh 3 ka jak woe. Singoh ijak lom program that lom jih. "Teungku, sakét ié." Ih, tanyoe pih peungalaman peurtama ka tadeungoe. Nyan pasti neupeungeut kée lom. Takheun hanjeuet treun. "Sakét that, Teungku." "Adak sakét that hanjeuet treun." "Man sakét that, Teungku." "Hinan toh blang itoh." Leubeh rayeuk lom masalah. Ikheun lé ngon, "Teungku, ka itoh ié, Teungku, ka abéh bulut." Takheun mak jih, "Beudôh, beudôh, beudôh, ju beudôh, ju beudôh, ju ka treun ju keudéh." Iplueng keunoe, "Bék keunoe kajak." Iplueng keudéh, "Bék keudéh, geupap ku keudéh." Arab ka seumpom uyuem ku. Peunoh balée ngon ié jih, payah takheun bak aneuk miet, jak woe mandum, meutarah teuh balée keudroe teuh geutha geulet ma teuh. Nyang abéh gura ongkoh seumeubeuet 10 ribée. Ongkoh 10 ribée, dubnan patat aneuk, geujak mai geujok péng 10 ribée sibuleuen, sibuleuen 10 ribée. Aci neubayang meunyoe 1.000 simalam, 10 malam, 10 ribée sibuleuen, 30, meunyoe 1.000 simalam, 500 simalam, 500 ongkoh seumeubeuet, 10 malam, 5.000 sibuleuen, 15 cit, 10 ribée padum keunong simalam ongkoh seumeubeuet aneuk. Ci teumike beuna kalkulator, pakai ulée sigoe-goe, bék ulée yub sabe. Kée panah ku. Sewa thon nyoe, nyoe simalam, nyoe hana trok simalam, pih inoe poh 12 kayang kot nyan. Trok 1 juta tasewa, trok 2 juta sewa simalam. Aneuk neuh seumeubeuet 10 ribée, padum keunong simalam. Peukheun lah bak teungku, teungku meudoa bacut beujeuet lagée Abu Paya Pasi. 10 ribée beujeuet keu Abu Paya Pasi. Meuka Abu Nawas hai tem jeuet hai limpa. Untông mèt-mèt babah, teumèt-mèt babah rata kheun nyak lét ma neujak lé. 10 ribée beujeuet keu Abu Paya Pasi lom. Pike Abu Paya Pasi 10 ribée yum geuh. Pala tu nyang keu jeuet pakek lah. Teuh na leubeh-leubeh neujak u krueng, neujak u laôt, teuh neuwoe neumeuneuheun, teuh panen sigoe-goe, beuneuturi lah Teungku Imum. Nyoe pulan, teungku seumeubeuet aneuk neuh, nyoe pat hadiah BU, nyoe pat teungku keu listrik neuh. Bék neupeupah lagée gobnyan peugah, meusti 10 ribée bék gobnyan, jok 100 sigoe-goe. Ya, meunan, nyoe pat 200 sigoe-goe, nyang na luar biasa, jok 1 juta. Ya, meunan. Ya, bila peureulée sigoe-goe nyang teungku-teungku imum kok hék jasa, seumanoe ma geutanyoe, seumanoe ayah geutanyoe, seumanoe abah adun tanyoe, lakoe geutanyoe. Ya, ci jok sigoe-goe, bila peureulée sigoe-goe bak Teungku Imum. Teungku Imum pat na tiket umrah saboh Teungku Imum. Alhamdulillah keu Teungku Imum. Ha, nyang keu kali nyoe neupiôh droeneuh Teungku Imum, hai keu kuék lom keu Teungku Imum. Ha, nyoe tiket umrah pun hana lakée ék lom. Nyang gura, yo, hana sapeue pi, meutiket main bola na soe jok Teungku Imum. Pi Teungku Imum ka jameun gapai, pajan kutreun, pajan kutreun, itu oleh wayah main tren-tren lé, maté neupiôh. Ho ka trok ceurita. Meunyoe meunan meuseujid singoh di akhirat teungku lagée Ka'bah bunoe teungku. Ya, meuseujid lagée Ka'bah teungku. Idong bak titi siratal mustaqim. Meuseujid Kuala, nyoe contoh teungku. Contoh, bék beungéh neukeu contoh. Meuseujid Kuala idong bak titi siratal mustaqim. Geukheun lé malaikat, meuseujid Kuala lewat. Eh, keu that jai ka meuseujid antri, eh. Keuneuk lewat bak titi siratal mustaqim. Lewat, lewat. Iseuôt lé meuseujid Kuala, hanjeuet talewat, hai malaikat. Pakon? Hana supir. Ada istilah moto beuna supir, meusti moto bus teungku ya, ka taneuk beurangkat karena le rombongan iba karena supir jih. Beuna supir, soe supir? Imum chik meuseujid. Kheun malaikat, "Hoi imum chik meuseujid, neu ék ju hai, neu aba meuseujid, ka teudong gob dum." Geuék imum chik meuseujid, geukheun lé imum chik, "Nyoe supir sa kana, supir dua kalon." Soe supir dua? Imum rawatib. Cuba imum chik ka ék geumubuet keudroe geuh sabe, na imum rawatib nyang dong isya dan sebagainya, ka ék imum rawatib. Kana imum geukheun lom lé Teungku Imum. Nyoe supir kana, keunet kalon na. Soe keunet? Keunet bileue, tukang sampôh-sampôh ék cicak meuseujid. Watée takheun bileue nyoe dak na bileue lam kawan meuhi minder geuh. Ingat bileue keunong keu kée. Nyan geuh, sineuk sang-sang kon murah that yum bileue kan. Meusti tameukawen, meunyoe tanyoe meukawen, meusti lakée meu'ah kamoe agam meukawen bak saboh gampông, itu nyang lé ngon. Ngon soe ka meukawen? Aneuk Pak Geuchik. Uma mantap, eh. Meuhi bangga deungon aneuk Pak Geuchik na meukawen. Seupeurumoh kah seupôt aneuk, aneuk Abu Imum Syik, uma ka meuhi ju nyoe cit teungku woe keunan. Nyoe seupôt ngon seupôt aneuk, aneuk Teungku Imum gampông, aneuk Imum duson. Bangga teuh beda seupôt aneuk, aneuk Teungku Bileue. Cit leumo teuh Bileue. Tanyoe-tanyoe kheun leumo ta. Padahai nyoe taeu lam kitab, ureueng nyang pinah najih lam meuseujid, ék cicak tacok tapinah ék cicak lam meuseujid, memindahkan najis dalam masjid sekecil apapun, itu adalah mas kawin budiadari dalam syuru. Ya, ternyata jeulamé budiadari ningku ék cicak sagai. Budiadari cukup tari luar biasa, ék cicak keu jeulamé. Di Kuala ningku hana lagak ureueng. Nyang talakée teuk meusi nyoe, kuat lakée lôn aneuk Kuala nyoe nyang aneuk gadih. Keu jeulamé ék lôn ka tueng. Leubeh rayeuk dari ék cicak, ngon cicak rayeuk ék lôn bék yo keu. Hana soe tueng. Meusi mayam kadang-kadang taba jeulamé gohlom teuntée tueng. Tapi budiadari ngon ék cicak. Nyang keujeuet watée taeu na najih lam meuseujid, bék tapreh bileue ngku. Itanyoe beubileue tumpang keu nyang kubileue. Lampu hana peuleuet. Engku bileue, ye hai ék cicak. Engku bileue, nyang pat na sampoe. Nyang keudroe ban taeu nyan bileue teungoh keureuja, takheun bak bileue, bileue, buet lông nyan. Bah lôn lông sigoe-goe bileue, engku bileue. Nyang meunan. Itanyoe kan beupanitia mandum. Ci neujak u meuseujid, teuneuk hana udeb lampu. Pakon lampu nyan hana udeb, engku bileue ka putôh beuklam. Singoh sira jak ba lampu saboh. Engku bileue empat lampu neutulông pasang liat. Nyoe pat lampu, nyoe ongkoh keudroe, ongkoh pasang 20. Oh, alhamdulillah. Ban eu hana leupie lé, peue kipah ngon nyang kaya. Li puta keudeh, item puta keunoe, peue lakée teupuak bak kaya teuka. Ka reuloh kipah angén, sira neujak singoh neuba, nyoe pat kipah angén pasang siat. Meunyoe tatem meunan Teungku, lumpuah, hana gayong meuseujid, neubloe gayong meudua boh. Neubloe gayong 5.000 saboh, neuba dua boh, pam neutiek gayong, irah aki ureuëng seumayang, kôb jai pahala. Tang kira tatem meunan meugabuk atan panitia. I gampông lôn Teungku gayong hana bak kée peugah. Teungku hana gayong, Teungku pulan, Teungku hana listrik, hana Teungku mik ka reuloh, Teungku ka dua uroe hana droeneuh, hana su mik. Trok bak mik beurusan lôn that hék. Meunan dalam udeb tanyoe. Maka Teungku bileue ék u dalam. Alheuh nyan ikheun lom, lé geukheun lé malaikat. Nyan supir kana, keunet-keunet kana. Seuôt lom rupanya meuseujid Kuala Langsa. Peunumpang gohlom na. Soe peunumpang? Ureuëng nyang seuring iktikaf di meuseujid, ureuëng nyang seuring jamaah rutin di masjid, itu adalah rupanya kheun peunumpang-peunumpang Kuala, ju, Kuala, Kuala. Rupanya preh ureuëng Kuala kok ramé peunumpang tujoh droe dalam. Hai laén peujeuet, kamoe hana meu-ék meuseujid nyan. Ka hana tujoh droe, lapan droe, kadang nyang seuring aktif di meuseujid, ka awaknyan. Dudoe beurangkat meuseujid, brum, beurangkat meuseujid. Watée beurangkat meuseujid, peunumpang hana peunoh dalam. Ui, beurangkat. Na ureuëng Teungku geuseutôb meuseujid Kuala Langsa. "Masjid, masjid, lôn ilée, lôn, lôn, lôn sidroe teuk." Idang meuseujid tanyong, "Pat gampông?" "I Kuala, i Kuala." "Empan tang tok." "Hai peue tanyong tang tok, cit sampéng pageue kah nan?" "Oh, inan lôn sampéng nyan, kan tetangga tanyoe. Sot meuseujid hantom jak-jak ka bak lôn." Geutôi nyan, "Na, na, na, watée kuat tuék kan seuring kujak keunan ka geulet ma." Rupanya jak u meuseujid jak tuék karena WC geuh meuseujid. Nyang paih meuseujid bék tapeugah WC. Bék jak tuék sagai u meuseujid beuna seumayang. Ya, maka masjid cahayanya tembus ban tujoh lapéh langét. Peue lom teumpat nyang bercahaya di donya nyoe, na di gampông nyoe. Rumoh nyang na aneuk yatim lah rumoh nyan. Rumoh nyang na aneuk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim, geujak jok bak pendidikan agama, geujak jok bak beuet. Nyan rumoh nyan. Nyan tuan, lôn tuan yakin ku na i Kuala Langsa. Teupo rumoh nyang na aneuk yatim, rumoh inong janda. Janda toh, janda nyang meuninggai lakoe, aneuk geubu beuet. Sebab na janda dua macam, ku na janda nyang hana meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe akai meukawen laén, gobnyan janda cit, aneuk geuna tinggai nan, nyan keuh yatim ku. Nyan teumasok dalam kategori janda bolong. Maka rumoh nyang na aneuk yatim cahya teumbus u langét. Alheuh nyan teuh lom rumoh-rumoh nyang na baca Al-Quran, nyang na baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, nyan juga teumpat nyan jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Meunyoe meunan di Kuala geutanyoe na masjid, na rumoh nyang na aneuk yatim, apalagi na rumoh nyang na ureuëng seumeubeuet, meunyoe meunan cahya teumbus ban tujoh lapéh langét, maka lôn peugah gampông Kuala nyoe gét, alhamdulillah. Maka hadirin yang berbahagia, kembali kepada sejarah geutanyoe, malam nyoe taperingati Muharram. Sebenarnya peristiwa dalam Muharram nyoe nyang dikenang ureuëng ban saboh donya, ureuëng Islam adalah mengenang sejarah peristiwa hijrah Nabi. Hijrah berangkat Nabi dari kota Mekah, meninggalkan tanah kelahirannya, geuplueng ho Madinah. Rupanya sampai kuburnya pun berada di kota Madinah. Hijrah berangkat. Maka geutanyoe malam nyoe mari sama-sama hijrah. Ureuëng uroe nyoe hijrah deungoe nyang le taeu bak TV peuleumah hijrah, sidroe ureuëng inong hana sôk jilbab baroekon. Uroe nyoe ka sôk jilbab, hijrah. Kana jilbab beu ka hijrah, nyan ka nyoe cit hijrah. Tapi hijrah itu pengertian yang sangat luas. Artinya hijrah nyan berangkat daripada maksiat kepada taat. Nya hijrah. Nyang gohlom seumayang baroekon, malam nyoe teuk suboh ka jijak seumayang. Tanyoe aneh. Na ureuëng tuha di Kuala, nyoe lakée meu'ah ku, nyoe kon na ureuëng sah, balong bék salah kon, peungalaman. Na ureuëng kôb tuha, tadayang hana neujak, gabu suboh meuseujid, sijuek dah lom. Hai lôn teuk ngon sijuek. Nyang gura meuseujid sijuek, nyang gura teuh beungoh keuneuk jak ie ho, keuneuk jak u krueng, teungku lam ie geutreun geutulak bot, hana sijuek ma, nyang paih bak saôh teuka. Lakée deh. Nyang jak beulanja suboh geubeudôh geubeurangkat, galom teuhah keudè ho u Langsa, ho bak pajak, ban beungoh. Ilôn tieb beungoh lôn woe, teuh lôn woe karab-karab suboh lôn woe, lôn kalon bak jalan. Ureuëng meukat gulée, meukat gulée boh reutiek hon bayang. Honda geubalap nyang gura Honda hana lampu keh lom saboh geuapi-api meunan. Geujeuet. Geupeuduek peurumoh geulam ateueh gulée. Ateueh ôn pisang nunggu geupeuduek peurumoh lom. Peurumoh geuh seudang naik daun. Hai ka geuék ateueh ôn, cepat tidak naik daun. Ipat dari gampông lôn keunoe, leubeh sijuek beukhib-khib. Ujeuen kadang-kadang rintek-rintek la ujeuen ék geujak. Tapi nyang han ék geuseumbahyang suboh. Aneh kan? Na ureuëng inong tatanyong pakon hana lihat seumayang, han ék lôn rukuk, teungku, asai lôn rukuk lam keuieng sakét. Watée geurukuk seumayang, padahai seumayang 5 menit, han ék geuteun geurukuk. Watée lam blang teungku, geurukuk sabe-sabe, geuseumula geutrét lom. Hana pakai kaca pion timang geutrét. Siuroe lam blang rukuk sabe-sabe nyang tidak geuseumula hantom sujud meuteugah. Kecuali pitam geubum baru sujud lé leuhok. Trok meulhèe uroe sigoe minggu, abéh blang gob geujak, abéh blang droe geujak bak blang gob, geujak tupat rukuk sabe-sabe, nyang han ék bak seumbah. Aneh. Daerah gampông lôn geudeh teungku, barôh gampông lôn barokon ureuëng jih na lakée meu'ah awak Jawa. Awak Jawa sidroe aki puntông siblah. Pakai ngon tumpang-tumpang nyan. Pakai tungkat, pakai tungkat. Lam bangka, jak koh kayèe bangka. Ijak lagèe gob. Igob laén siuroe sigoe jak koh, iji siuroe dua goe, ijak ikoh peunoh kayèe ipuwoe teungku iseumpom ijak lom. Lam bangka ipeugah lé ureueng leubeh tajam jih ijak ngon ureueng biasa. Icok tungkat bom bum bum igrob keudeh jikoh kayèe cukôp teuga. Nyang gura teungku lam bangka ijak na ureueng cacat u laôt geujak nyang han geujak umu teu. Ha, ni kan aneh ya. Ureueng buta teungku geuék moto rata ék jak mita seudeukah. Ban saboh nyan geujak geuwét-wét lam kota Langsa nyan dub jai becak moto han mupok geuh. Rumoh sampéng meulasah meusigoe geujak meulasah. Na nyang habéh gura lam moto, lam geuék lam moto geuh sambil seudeukah, habéh seudeukah, jak moto geuh sidang bak babah terminal, trok bak pintoe terminal, geureubong jeuet geugrob. Moto teungoh ijak jeuet geugrob ureueng buta. Meulasah hantom iplueng teungku leubeh nyoe geugrob. Nyan, meunyoe meunan bak ibadat nyoe brat. Maka cit kalon di watèe seumayang di, hei, di azan meunoe kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Puta tasô. Puta tasô. Tetap lagèe nyan kan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Puta tasô lagèe nyan cit kan. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ureueng seuôt tetap asyhadu an, asyhadu anna. Tapi watèe hayya 'alas shalah, puta geuseuôt lé ureueng. Adak meudeh hayya 'alas falah. Tapi watèe hayya 'alas shalah, mari keupada seumayang, puta geuseuôt la haula wala quwwata illa billah. La haula, hana daya dan upaya, ya Allah, illa billah, kecuali beuna pertolongan Roh. Jadi kan bak seumayang hayya 'alas shalah, meunyoe hana pertolongan Allah, hai. Hai. Itanyoe bak bangka ék tabeuet, bak u ék taba, teungku, meunyoe seumayang sampoe rumoh. Hai. Ureueng watèe ureueng meuninggai cit neukalon, geunyeh keureunda ék, geukueh jrat ék, tapi watèe seumayang nonton, tujoh droe seumayang. Laén duek mantong. Di awak nyeh keureuna geunonton gob, keureuna kulagak kai geh na seumayang. Lampah keu awak nyeh ilèe 20 dalam. Takheun bak awak nyeh, droeneuh dua malam nyan dapeuet meumoyet. Nyan, maka la haula wala quwata. Hayya 'alal falah, mari kepada kemenangan. La haula, rupanya untuk merebut kemenangan, meunyoe hana dengan pertolongan Allah, hai. Ya, maka berat. Hadirin yang dimuliakan Allah, meunyoe meunan kembali kepada cerita Muharram, hijrah berangkat. Nyang keujih teuh tabeurangkat cit malam nyoe. Peue tabeurangkat daripada beureukeun hana seumayang, ka jeuet seumayang. Nyang muda-muda beuna seumayang. Beuna hijrah aneuk muda Kuala, beuna hijrah bila peureulée peugét komunitas aneuk muda Kuala, komunitas pemberantas maksiat. Boh-boh nan barangkapeue jôn teuh. Bila peureulée neu di Kuala nyoe neu tiep-tiep uroe Minggu, bila peureulée tarawun na Honda, cok Honda nyang hana buet meu 20 boh beurangkat jak kalon keudeh bak utan mangrove. Ci neu na meujam peue-peue laén, peue-peue biasa. Hana doa lawét nyoe kana adak mie, lawét nyoe kana mie Anggora ikot. Ha, meunyoe mie biasa, mie Kuala jameun nyan lumpui pajoh, mie Anggora ai pajoh. Iji makanan spesial. Ha, iji ka payah jak bak salon mie. Meunyoe mie teuh mie Kuala peue bak salon siuroe 8 goe tipak lam ié. Peue salon. Mie Anggora nyoe, nyoe pih lagée nyan geutakot. Buah biasa, namanya ka biasa, nyoe na buah Anggora tu. Buah nyang pakai HP nyan. Nyang kafe-kafe, nyang kai peugah-peugah, nyang bila peureulée. Na pernah nyoe bèk lôn peugah, bèk lôn peugah. Na pernah tiga daerah keunoe jih, daerah idéh keunoe, pokok jih daerah Kuala nyoe kon gampông nyoe bèk salah. Nah, pernah lôn tuan pajoh mie tiga, lôn jak ngon keuluwarga watée nyan, lôn pajoh mie. Lôn kalon ipeugét teumpat nyang model watée taduek meunan han deuh tu. Takue deuh meunan. Ha, ilôn liak duek di nan, blah deh ilôn nyan na cit na awak inong awak agam. Hana lôn teupeue, lôn pike sidroe teuh. Aneuk inong nyang idéh peubuet, aneuk inong nyang idéh buet inan. Rupanya ka habéh mie-mie teuh beudôh bruh dua itu. Nyang saboh nyang agam lé gara-gara ipajoh mie nyang pingsan di dalam. Teubeudôh dua, oh, tinggai pansan agam nyang meunokon. Gara-gara pajoh mie, ilôn pih bang, ilôn barô karab pansan watée lôn tanyong bayeue padum, 200 ribée lé peugah nyan. Mie bieng, oh, ilôn lôn karab pansan. Rupanya si agam nyan awai kon pansan, igalom ipajoh mie ka pansan, ikée lheueh mie-mie hai jeuet pansan. Nyan tugaih aneuk muda Kuala, dek peugah kafe-kafe, beuteuhah bacut, dek meukhôb-khôb that. Ah, meunan. Teugeugom bala Tuhan, ileupah awaknyan igisa, tanyoe rhot bala watée. Ah, meunan. Ci eu inoe lam gampông, agen-agen sabu-sabu. Pat na pak nyoe, pak Babinsa dan sebagainya, lakée lumbôi Babinsa, telepon Babinsa. Ha, teucok lé Babinsa. Ha, nyang patôt tabi naseuhat, tabi naseuhat. Nyang hana seuhat lé pun tapeusehat malom. Abi racon-racon Thiodan juga deh. Puta lom maksiat nyang na i Kuala, nyang piep ganja, alhamdulillah ganja na that lé Aceh. Ha, sebab kana sabu-sabu. Nyang meunyoe roh tapiep ganja lam kawan, ci imat bak ulée lé agen sabu-sabu, mantong pajoh jumpueng tho. Ikeu lé agen sabu-sabu, gaya kamoe lé nyoe, saka batée maju. Ahli nyan peue lom ya, ta bola-bola nyang jeuet keu judi uroe nyoe, chip dan sebagainya, ya kan? Bola-bola tutok nyang ka jeuet nyan ujong judi, nyang ujong judi. Ha, nyan. Ho aneuk muda Kuala, ci gom ju tiga dah nyan. Ha, bila peureulée tatuléh, inoe budaya tatuléh, ya kan? Ha, kamoe roh jih di gampông lôn tuan jih teungku nyang ba-ba péng lam gampông nyang putai kheun bangker. Ah, bang keliling, ya kan? Teududoe tuléh pamflet, dipeugét spanduk lé geuchik, tipék bak pageue meuseujid inan. Haram bangker masuk dalam kampung. Alhamdulillah ka aman ko. Hai, tuléh spanduk. Nyang ngon spanduk mantong ka jeuet lé, ngak meuhi bacut. Hadirin yang dimuliakan Allah, bukan itulah hijrah. Meunyoe meunan selain daripada peristiwa hijrah malam nyoe, ureuëng nyang geusambot datangnya 1 Muharram. Padahai peristiwa yang luar biasa neukeubah lé Allah adanya pada 10 Muharram. Nyoe mungkin ka pernah lôn tuan peugah-peugah, tapi malam nyoe taulang keulai. Peristiwa yang dahsyat terjadi di 10 Muharram. Le peristiwa-peristiwa hebat, peristiwa para nabi-nabi terjadi di 10 Muharram. Puta peristiwa yang pertama, alladzi taballahu fihi ala Adam. 10 Muharram ternyata hari diterimanya taubat Nabi Adam. Nabi Adam gara-gara pajoh boh khuldi. Ya, teuma hikmah rayeuk, bèk tapeugah, "Oh, na ureuëng meunoe, peue meukée rupanya Nabi Adam salah," hanjeuet keu meunan. Ya, meunan. Allah lé geupeugah syeuruga, geucok Nabi Adam, geupasoe lam syeuruga. Nyang aneh, dalam syeuruga na larangan. Nyoe ka aneh ko. Allah neukheun bak Nabi Adam, "Wala taqraba hadzihis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Adam, jangan kau dekati pohon kayu itu. "Wala taqraba hadzihis syajarah." Ini pohon kayu jangan kau dekati. "Fatakuna minadh dhalimin." Meunyoe ka dekati boh bak kayèe nyoe, gata ureuëng nyang zalim. Dalam syuruga yang nikmat luar biasa yang ka dumpeue tapi masih ada larangan. Itu kepada Nabi Adam. Kenapa? Karena ada hikmah. Tapi untuk geutanyoe umat Muhammad singoh hana lé, Teungku. Dalam syuruga keu geutanyoe umat Muhammad, teuta-eu dalam surat Waqiah lam Quran geupeugah, "Fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah." Na boh kayée lam syuruga, la maqtu'ah, tidak akan putus-putus. Artinya, lheueh tapot boh kayée nyan, nyan bak cabeueng tapot nyan, iteubiet lom lagée thot. Itanyoe boh drin, pluk tapot thon nyoe, thon ukeue barô imuboh. Boh rambot lheueh tapot uroe nyoe, thon ukeue barô imuboh. Keucuali na siab lheueh tacok uroe nyoe iteubiet lom, nyang keu boh soh sagai. Tuam ilantak siateuek, tuam ilantak sigoe teuk lom. Nyan barô la maqtu'ah, hana mutong-mutong. Tapi dalam syuruga, Teungku, boh kayée syuruga, siab pot bak thot iteubiet lom. La maqtu'ah, wa la mamnu'ah, dan tidak dilarang. Pajoh mandum, nyan boh kayée mandum jeuet pajoh. Tapi untuk Nabi Adam ka geutham lé Allah saboh. Nyan karena na hikmah. Maka lam syuruga mandum lagée nyan. Geupeugah ureuëng inong lam syuruga, "Azwajum mutahharah," istri yang suci. Peue makna istri yang suci? Lheueh talakée meuáh bahasa Teungku. Lheueh tameuseutuboh Teungku lagée thot lom, perawan lom nyoe bahasa tanyoe. Meuseutuboh lé lom lagée thot, berarti hana istilah janda di. Lam syuruga hana janda. Keujeuet lagu Mansur S, hana lagu lam syuruga. Meusti tajak dang bak pintoe, tatanyong bak ureuëng inong lam syuruga, "Kau masih gadis atau sudah janda?" Itu ôk lé ureuëng lam syuruga, "Kami di sini enggak janda-janda." Itulah makna azwajum mutahharah. Nyan, maka Nabi Adam Teungku roh meupajoh boh khuldi nyan, karena meupajoh hikmah geupeugét do, kubur geupeugét dodoi ka. Ikah meunyoe ka deungoe, ka deungoe, ka deungoe ka woe. Bèk ulok-ulok haba gob. Gob donya kah dodoi. Gara-gara Nabi Adam neupajoh nyan, neupeugét donya lé Allah, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. U donya geupeutreun. Watée geupeutreun Nabi Adam, kon Nabi Adam, gara-gara Iblih, Iblih geupeutreun. Iblih peutreun. Rupanya di Iblih meunan treun u donya, jih cap. Watée ka jeuet donya ka na laôt-laôt, Iblih meunan geupeutreun u donya, u laôt ilée jak phon. Nyan di Iblih. Nyoe cit deungoe beupah nyoe, nyoe bèk karu nyoe, gara-gara dakwah malam nyoe karu lôn ngon lakoe droeneuh. Nyoe Iblih phon itreun u donya jak u laôt, bèk sampoe eunteuk na lakoe neuh hana geuwoe laôt lom, meunan geuwoe neukheun, "Oh, ka iwoe Iblih kèe." Tanyai lakoe, "Soe peugah?" "Teungku Wahid malam baroe." Iblih buet jak u laôt, berarti droeneuh Iblih jih. Beudôh lakoe droeneuh geumita neumbui bak Teungku Imum, telepon droe ku. Iblih ijak u laôt kon jak meungkot. Iblih ijak u laôt Teungku kon jak manoe. Peubuet cit Iblih u laôt jak peugah bak eungkot. Karena gohlom na makhluk laén nyang na eungkot, bak eungkot jipeugah. Jak peugah bak eungkot, "Eungkot, Nabi Adam ka salah, Nabi Adam pajoh pulen, pulan-pulan, Nabi Adam ka murka Tuhan." Bak ideungoe lé eungkot, Teungku, ipeugah cit bak eungkot laén, meupeugah-peugah até cukôp cepat informasi Teungku bak grup ibagi. Rupanya ubé na eungkot ka meupeugah-peugah supaya bèk panyang lé ceurita nyan. Geucok teuk bak lidah eungkot lé Allah, geutarek, geupinah lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah eungkot. Aci neueu laén, manok, manok na lidah, iték, iték na lidah, uleue meucabeueng lidah, kaméng, kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue cit ubé mirado lidah. Tapi eungkot hana lidah. Hana patéh singoh teuiwoe awaknyan sab ipeudong bot neukheun bak pawang. "Pawang, eungkot sineuk nyang na lidah beuh." Iteu'oh lé pawang, "Pawang, kon neucok lidah kèe neusut, mang kusut lidah droeneuh." Geupinah lidah Tuhan pakon, gara mupat. Nyang keujeuet ureuëng nyang mupat Teungku geusuet lidah di akhirat. Di akhirat geusuet lidah, di donya cit geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watée manoe ka. Watée maté. Nyang keujeuet na ureuëng teuh geupeuratéb deungon imum, "La ilaha illallah." Sayang teuh babah teuh ha, mata meuteubli meunan. Geu-eu Teungku Imum peue beungéh keu kèe? La ilaha, Teungku Imum mantong geupeuratéb ju, "La ilaha illallah." Teuh ha babah teuh sét dah. Oh. Keu Teungku Imum peue ok ma kok. La ilaha, jih meudoa. Oh, ukeue Teungku Imum jadi maté pan. Ikei honda-honda gok pakai oh. Galak mupat, galak kheun keu gob, ya kan? Mupat macam-macam. Mupat cara lahé, mupat bak-bak HP uroe nyoe, ya kan? Bak HP nyan ku that ramé ureueng mupat. Aci neubuka bak HP kan, neueu bak YouTube, that ramé ureueng peuék lôn, ya. Ék lôn ipeuék dum bak YouTube. Dudoe YouTube nyan ci neueu komen, i komen macam ikheun keu lôn, keh dong kan. Ilôn meukubaca, hantom ku YouTube. Hantom ku YouTube, jaring that, hantom ku nyang YouTube. Pakon hai kudeungoe gob mupat ikheun keu lôn. Ilôn bah ikheun keu lôn, meurumpok pahala Quran nyan. Ira ku laén tahajud cit hana teumé. Duha pih meunyan tilat-tilat tabeudôh. Pajan untuk malam ka tajak dakwah nyoe malam singoh lôn ho matang lom. Pak, tabeudôh ka pajan seumayang duha singoh ban tabeudôh lheueh suboh ta ju lom siat ka teungoh kadang poh 12, poh 1 keudeh baru jaga tu. Ah, ma. Ha, teuma ilôn ka na hai ku ibadat meunan, gob ikit transfer keu lôn. Imupat lé ikheun, yue droeneuh han teuh hana buet neukheun yue keu lôn ramé-ramé nyoe. Pi bèk kudeungoe ilôn, meunyoe kudeungoe ilôn kuseub ma nyoe. Bukai lé. Hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan, meunyoe tacerita Nabi Adam nyoe panyang. Berarti peristiwa yang pertama di 10 Muharram, alladzi taballahu fihi ala Adam. Neutueng taubat Nabi Adam. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram, wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. 10 Muharram itu ternyata hari diangkatnya Nabi Idris pada langit yang geucok Nabi Idris peuduek bak langét keupeuet 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram, wa naja Ibrahim minan nar. Nabi Ibrahim geupeuteubiet lam apui Tuhan. Raja Namrud, karena Nabi Allah Ibrahim geupeuanco patong-patong lam gereja, teungku, beungéh, teududoe, teungku, iteupeue Ibrahim, ipudeb kayèe, icok kayèe, ipudeb apui ubé lapangan bola raya. Jipuhu apui cukôp raya. Iyutiek Nabi Ibrahim lam apui. Watèe icok lé ureueng teuineuk ba Nabi Ibrahim binéh apui, sikilo ngon apui, teungku, ka tutong awaknyan raya that apui. Hai deuh, icok Nabi Ibrahim iba lom bak Namrud. Ikheun lé Namrud, "Kenapa kau tidak kau campakkan?" Itu oleh maya hanjeuet tajak, Namrud. Sikilo jiôh ngon apui mantong ka munyum su'um raya that apui. Kiban cara taneuk tiek? Iseuôt lé Raja Namrud, "Keupeue raya that ka peudeh apui?" Iseuôt lé awaknyan, "Karena raya that neupeudeh." Kiban cara ka mumang. Apui leupah raya peudeh ka hana tu'oh tiek Nabi Ibrahim. Rupanya i SMS lé Iblih. I WA, i chat lé Iblih peugah bak Namrud, "Namrud, yue peugöt seumacam keuteupeul, lagèe gando basa Aceh, pakèk karèt, pulop inoe, tatarek inoe, ipo keudeh. Hana payah tajak tanyoe keudeh." Oh, teuingat Namrud, ya juga. Peugöt teuk karèt meunyoe basa tanyoe lagèe nyan, pasoe Nabi Ibrahim nungku, yue tarek ramé-ramé, tarek lé ureueng. Tai tarek, rupanya tai peuleueh ka hana ipo. Ikheun lé Raja Namrud, beuramé ureueng, rupanya geutat ramé ka ureueng tarek-tarek, hana ipo-po. Sehingga ka pikeran lom Raja Namrud, isah lom lé Iblih. "Hei Namrud, ada apa? Ayah Ibrahim, Azar, yue tarek bak Azar." Beudôh ikheun teuk, "Azar, tarek." Beudôh ayah Nabi Ibrahim nungku geujak mat, teuganyang-ganyang geujak mat. Adak pih aneuk geuh nyan karena peurintah raja geutakot han geutiek, han geutarek geuh nyan, itiek geuh nyan lam apui. Beudôh raja ayah Nabi Ibrahim geujak dong likot nyan. Rupanya Nabi Ibrahim roh neukalon u likot. Ban neukalon na ayah neuh lam kawan neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, bèk neuseumalèe ayah lôn, ya Allah. Bah maté lôn nyang bèk malèe ayah lôn, ya Allah." Nyan ayah Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim aneuk nyang saleh nyang keujeuet meurumpok Nabi Ismail doa lom, "Rabbi habli minas salihin," aneuk beusaleh. Aneuk-aneuk saleh geuh akai. "Ya Allah, bèk neuseumalèe ayah lôn." Meunyoe sangkira aneuk nyoe bai jeungeuk na ayah hima geuh, neuroh droe-droe lôn keunan. Ya Allah, neukirém ngon-ngon lé bawai. Keudeh lam apui. Rupanya Nabi Ibrahim ka keu, "Ya Allah, beureuet lôn lam apui nyang bèk malèe ayah." Nyang keubarô ipo ngon, hi, ipo Nabi Ibrahim. Watèe ipo teungoh meulayang-layang di udara, Allah neupuka mata malaikat. Ubena asoe donya nyoe gunong-gunong geupeuleumah nyang cikalon hamba lôn Ibrahim. Ubena gunong-gunong mandum klik teungku malaikat geumoe geuba, "Ya Allah, ureueng nyang paleng neusayang lé droe pakon itot lé Namrud." Tapi Allah neukheun bak apui, "Wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat kepada Ibrahim. Rupanya apui jeuet keu leupie teungku. Teungoh meulayang-layang Nabi Ibrahim, malaikat geupeurintah lé Allah tamong lam syeuruga, cok saboh kursi lam syeuruga, plak geuculok bak punggong Nabi Ibrahim. Teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi di udara deh teungku. Hi, keudeh lam apui ju ngon kursi teungku. Nyan Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Geutanyoe lheueh peugah bak-bak gob, rupanya kon kursi meurumpok empat, lam rumoh sakét jiwa lom. Hai ladôm. Rupanya Nabi Ibrahim teuduek aju lam apui nunggu. Itamong cicém dua boh blueb aju wiwi uneuen, ikupruk-kupruk sayup, ipot Nabi Ibrahim nunggu. Sa geuduek keudroe. Bak gaki kursi Nabi Ibrahim blueb timoh bak boh, bak anggor nunggu. Pajoh boh anggor keudroe. Alheuh nyan nyang saboh teuk teubiet ié nunggu, geujép ié keudroe Nabi Ibrahim. Geuduek lam apui, santai lam apui. 10 Muharram leuen apui teubiet Nabi Ibrahim lam, Nabi Ibrahim lam apui geusantai, teuh lam ié jeuet santai. Itu peristiwa 10 Muharram. Peue dalam peristiwa 10 Muharram, akhraja Yusuf minas sijin. Teubiet Nabi Yusuf lam penjara, 10 Muharram. Gara-gara permasalahan ngon Siti Zulaikha. Meunyoe tacerita, panyang cerita. Tapi Nabi Yusuf teubiet lam penjara 10 Muharram. Alheuh nyan akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkot 10 Muharram. Nabi Yunus iuet lé eungkot, watée iuet lé eungkot teungku lam pruet eungkot teungku rupanya iuet mantong hana ipajoh. Itamong lam ulée. Hana deungoe bahasa lôn ah. Iuet hana ipajoh. Man kiban cara iuet hana ipajoh teungku, sabab na nyang ipajoh hana iuet. Lôn tanyong bak droeneuh, droeneuh teuh neupajoh bonbon karet na neuuet? Hana, bonbon karet neurudah luwa, berarti pajoh hana uet. Nyang neuuet na neupajoh? Ié babah neuuet peue neupajoh? Uet, ka hana pajoh. Na tom neueu sidroe ureuëng babah geumek-mek-mek-mek, tatanyong pakon lé teungoh pajoh ié babah. Berarti Nabi Yunus iuet sagai nunggu hana imamoh, blom maju iuet lé eungkot. Watée trok lam pruet eungkot, Nabi Yunus peurseh lagée eungkot lam akuarium nunggu. Eungkot lam akuarium tanyoe i luwa deuh takalon eungkot, eungkot deuh kalon tanyoe. Nabi Yunus watée lam pruet eungkot nyang keu lagée lam akuarium. Kalon asoe laôt keudroe lam pruet eungkot. Dalam pruet eungkot nyan Nabi Yunus nunggu hana pre-pre bak babah, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tidak ada Tuhan, ya Allah, kecuali Engkau, ya Allah. Inni kuntu, lôn nyoe, minadh dhalimin, daripada ureuëng nyang zalim, ya Allah. Nyan haba Nabi Yunus, "Lôn zalim, ya Allah, lôn zalim, ya Allah." 10 Muharram teuhah babah eungkot, bluih teusut Nabi Yunus, keudeh bak panté teutiek eungkot. Itu peristiwa di 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram. Termasuk ghufira li Daud zambihi, geupeuamphon desya Nabi Daud juga di 10 Muharram. Pakon salah Nabi Daud nunggu? Nyoe salah, bék salah-salah enteuk, bék na peugah enteuk amunoe, oh, Nabi salah agoe. Salah bak syariat, hana salah bak hakikat. Artinya, bak Allah hana salah, teugeupeugot meunan hi salah, meunyoe basa tanyoe. Ya, salah hana geuhuköm nyoe bak Nabi. Rupanya Nabi Daud meunoe ceurita mi. Bak saboh uroe, Nabi Daud nyoe teungoh neuduek-duek lam istana neulop kitab. Kitab Zabur neulop, kitab-kitab nyan neulop lam kitab neukalon, adak lam Quran pih na. Meutuléh ayat nyan, "Ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Neukheun lé Allah, "Ahasiban nas," manusia itu mengira, "an yutraku an yaqulu amanna," bahwa Kami tinggalkan mereka dalam keadaan berkata mereka beriman, "wa hum la yuftanun," padahal mereka belum pernah Kami coba, kheun Allah. Artinya meunoe muphom. Le ureuëng geupike meumada meuiman nyan ngon kheun-kheun, "Lôn ureuëng meuiman, lôn ureuëng meuiman," kon ngku. Kon han meumada ngon takheun nyan. Tapi Allah Taala pasti meunyoe ka takheun meuiman, geucoba lé Allah. Ureuëng nyang ka lheueh geucoba-coba mantong dalam peundirian geuh, nyan barô geuboh nan meuiman. Jadi iman itu harus ada cobaan. Meusti lagée lakée meuáh tanyoe jeuet keu polisi, jeuet keu teuntra. Nyan pun meumada ngon sôk-sôk bajée nyan mantong kon ngku. Brat latihan. Cit nyang bapak nyan nyoe dalam peugah. Lôn kalon daerah lôn kon toe ngon batalion ngku kan. Lôn kalon awak batalion nyan beungoh ngku, ban beungoh nyan. Ka blang blum lang lueng nyan, lang lueng nyan. Peulak awak barô-barô ngku lang ié geurubong, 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 geurubong. Galom nyang ipuplueng teungoh malam, poh-poh 3 malam iba plueng ngku. Latihan. Teududoe ka jeuet nyan barô itueng keu teuntra ngku, beuna latihan ilée. Meunyoe hana payah latihan itueng keu teuntra, kok mangat lôn-lôn tamong teuntra malam. Hanjeuet ngku. Ilôn nyoe yue plueng nungku, meu-éh pintoe meuseujid nyan hai kuplueng lé. Barakon dakwah keu lôn dong kalian pih kali nyoe payah minta kursi ngku hai lé. Meunan cit ka han ék lé, meukuala ka han ék tajak lé. Maka lam ku imum telepon, Pak Geuchik ka sering telepon-telepon ka taturi ka keuh tajak. Ya, meunan. Rupanya payah geucuba lé Allah. Nabi Daud watée geubaca ayat nyan teuingat geuh, lôn teumasuk ureuëng nyang mengaku diri beriman. Tapi ék trok cobaan nyan keu lôn. Rupanya bak teuingat-ingat Nabi Daud teududoe ka treb meutuwoe geuh teuh. Watée ka tuwoe Nabi Daud, bak saboh uroe teungku teungoh geuduek-duek lam istana ipo cicém saboh. Ipo cicém saboh cukôp lagak cicém nyan. Hantom peureunah geukalon lé Nabi Daud dubnan lagak cicém. Su cukôp lagak, blom ilôb lam istana Nabi Daud. Watée ilôb lam istana ipo cicém nyan iputa-puta lam istana. Ho nyang ipo cicém nyan keunan geukalon lé Nabi Daud. Rupanya dudoe ka hék iputa-puta lam istana, iteubiet cicém nyan. Watée iteubiet teungku geuseutôt lé Nabi Daud, geuseutôt, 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 kareuna cicém hantom geukalon dubnan lagak. Rupanya cicém nyan watée ipo laju teungku na bak kayée sibak, bak kayée rindang. Idong teuh bak kayée, blak idong. Imiyueb bak kayée nyan na kulam ubeuet. Rupanya lam kulam nyan na aneuëk dara saboh teungoh imanoe teungku. Cukôp tari aneuëk dara nyan, lagak that-that aneuëk dara nyan, ôk cukôp panyang, cukôp itam meukilat, ôk ureuëng cukôp lagak. I Nabi Daud teungoh geukalon-kalon cicém nyan, rupanya meukleb mata geuh. Watée meukleb mata meugeukalon teuk yue bak kayée nyan, ka oh man teuingat Nabi Daud lagak cicém watée leubeh lagak cicém miyueb lam lagak. Ka deuh sinong nyan, di sinong nyan pih roh ikalon ateueh Nabi Daud. Nabi Daud deuh kalon ateueh sinong nyan. Maka terjadilah lagée ikheun lé awaknyan, "Pandangan pertama awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka." Nyoe kheun awaknyan, dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kon phon bak seutang itreun bak aneuk jari tu. Teugeukalon lé Nabi Daud kôb lagak sinong nyan, sab jihayak droe teungoh imanoe ban jihayak ôk itutôb ngon ôk cukôp lagak teungku. Ôk sinong nyan pih cukôp lagak. Seandainya meuta-udeb sinong nyan, oh, tahun 2500 jih peumeunang sunsik. Ban geukalon lé Nabi Daud lagak that sinong nyan, sab rupanya dudoe ka keuh lewat ureuëng laén sidroe. Geuhôi lé Nabi Daud ureuëng nyan. Nyoe bahasa Arab, Arab lewat binéh glé keudeh. Geuhôi aneuk agam laén sidroe, "Mas, rene sik arek tatekon." "Enek opo ya Nabi Allah, cah wedok sing cogong kono iko sopo jenenge?" "Endi ya Rasulullah iko sing cogong kono iko?" "Wah, jenenge Butatah ya Rasulullah." Rupanya nan sinong nyan Butatah. Geutanyong Nabi Daud, "Weh senek pucui. Peukana peurumoh, hurông, sik tunangan." "Sopo jenenge tunangan ni?" Nyang meunyoe hanjeuet nyan tanyong bak ngon tu. Oh, bi cit hanjeuet, neu bak Google. Ijaweueb lé si agam nyan, "Jenenge tunangan ni Auria." Rupanya sinong nyan ka meutunangan deungon sidroe peumuda beunama Auria. Geukheun lé Nabi Daud, "Pat si Auria nyan?" "Oh, nyoe pat gampông blah rat nan, ya Rasulullah. Ka peuleumah sigoe, ka peuturi ngon lôn sigoe." Beudôh icok Nabi Daud jak peuturi teuk ngon tunangan, nyan pat nyoe basa tanyoe, nyan aneuk muda nyan. Watée geukalon lé Nabi Daud, oh, cocok. Sigam nyoe ganteng, nyang inong tari. Lagak that sinong nyan, cocok dua. Rupanya ka keuh geulakée idin Nabi Daud, geubeudôh geuwoe Nabi Daud. Watée trok u istana Nabi Daud, teungku, hana teungeut simalam beungoh. Pakon teuingat geuh keu sinong nyan sabe-sabe. Teuingat Nabi Daud, "Uma lagak that, adak meukot na tunangan i jadeh kumeukawen keu lôn." Lagak that sinong nyan, rupanya sabe-sabe teuingat geuh keu sinong nyan. Sehingga teuingat Nabi Daud, karena jih ka na tunangan kiban cara teuma. Meuleumah that akai. Nya, leumah akai Nabi Daud teuingat geuh meunoe. Lôn sidroe raja. Peurintah lôn harôh jipatéh lé rakyat. Meunyoe meunan singoh kupeusapat ubena ureuëng mandum. Geuhôi ubena ureuëng teumasok tunangan sinong nyan, Auria. Geukheun lé Nabi Daud bak aneuk-aneuk miet muda, "Hai aneuk muda, beudôh singoh jak muprang. Soe nyang maté dalam prang syahid. Soe nyang syahid asoe syuruga." Ureuëng kok galak mandum teungku. Tak galak ureuëng bak muprang, siap. Ya, ni. Tak bagi ureuëng Aceh. Nyang ureuëng Aceh malam nyoe tapeugét pengumuman prang, malam nyoe siap. Ya kan? Meusti tapeugah bak ureuëng Aceh, "Peue tamuprang lom kali nyoe?" Beuôt tapeuék seumangat, "Nyoe ka maksi lom Aceh ka eu nyoe péng ibagi nyang hana deh. Tanyoe uroe nyoe cukôp jrah, peue siap tamuprang?" Siap. Tapi taseumayang ilée, nyan nyang bék. Muprang siap bak seumayang beuôt. Rupanya ubena masyarakat masa Nabi Daud lagée nyan. Jak muprang soe nyang maté lam prang syahid, siap-siap. Na tunangan sinong nyan bunoe sinong nyang duek éh bak binéh yub bak kaya jih. Auria nan, geuhôi lé Nabi Daud, "Auria keunoe jak kah?" "Ada apa ya Nabi Allah?" "Kah kulantik uroe nyoe jeuet keu komandan prang." "Siap ya Nabi Allah." Cukôp galak jih jeuet keu komandan prang. I Nabi Daud, meunyoe basa tanyoe na tinggai geuh nyoe, meunyoe jih jeuet keu komandan, watée jak muprang, tatimbak lé ureuëng, awai komandan keunong. Meunyoe keunong komandan, tunangan komandan, ka beureh buet lom. Hai meunan bahasa lah, meunyoe bahasa geutanyoe kan. Rupanya aneuk muda nyan pih hana tinggai keu tunangan bak galak muprang. Jih peulom jeuet keu komandan, kok cukôp siap kan? Siap ya Nabi Allah. Singoh beurangkat. Beudôh beurangkat, mandum beudôh beurangkat prang. I Nabi Daud teungku i gob jak muprang, gobnyan malam hana teungeut. Teuingat geuh nyoe basa geutanyoe kiban, aneuk muda nyan lé, ék seulamat, meunyoe seulamat, jiputa tapeugah program seulanjutnya meunyoe basa geutanyoe. Rupanya muprang, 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 kam dak basa nyoe ka sigoe minggu keudeh beudôh woe teuk awaknyan. Woe pasukan Nabi Daud. Watée woe pasukan Nabi Daud geutanyong bak ureuëng mandum kiban. "Siap, meunang ya Rasulullah, meunang, tanyoe meunang ya Rasulullah, meunang." Geutanyong lé Nabi Daud, "Komandan ho?" Rupanya na ureuëng jaweueb lam kawan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Komandan gugur di medan peperangan. I Nabi Daud, "Inna lillahi" cit, tapi meunyoe bahasa geutanyoe lam hati kecil, "Alhamdulillah." Saban lagée meuninggai ureuëng di Kuala. Peugah pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Pulan bin Pulen." Maksud lé ureuëng, "Inna lillah," tapi lam kawan na ureuëng kheun, "Alhamdulillah," ka geucok jih. Geutat sakét até ku jih. Geutat meuhun-hun akai, ikai geutat trép preh beumaté, ya kan, beuna kan? Rupanya di balik inna lillah na ureuëng nyang alhamdulillah. Meunyoe meuninggai Teungku Imum, inna lillah, ma meuninggai cit pancuri manok, pancuri kaméng, maka alhamdulillah besot. Rupanya Nabi Daud, meunyoe basa geutanyoe teuingat Nabi Daud ka paih. Rupanya hari demi hari berlalu, minggu berganti, ka keuh beudôh Nabi Daud meugeujak teuh bak tunangan si, tunangan nyang komandan bunoe, si Butatah bunoe laén nyan. Geujak Nabi Daud geujak peugah bak si Butatah nyan, "Butatah, ada apa ya Nabi Allah? Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Geulantoe maksud jih. Menggantikan. Entoh na kheun geulantoe tanyoe. Aku siap menggantikan, ya kan? Peue ka preh malom jih ka meuninggai pulan pulen. Iseuôt lé sinong nyan, "Ya Rasulullah, saya pun hampir tak naik pikir." Maksud jih han ék pike. Rupanya teududoe ka keuh hom nyoe jih cit ka pike-pike lé. Pike, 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 bi ti jawaban. Ah, meunyoe basa tanyoe, oke ya Nabi Allah. Ka keuh oke, meukawenlah Nabi Daud ngon si Butatah nyan. Watée meukawen, Teungku, lheueh meukawen Nabi Allah Daud ngon Butatah. Rupanya masih dalam situasi bulan madu watée nyan. Teungoh neuduek-duek dalam istana, meutrok teuh ureuëng dua droe. Trok ureuëng dua droe geujak mupake masalah kaméng. U istana geujak. Jak lapor Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Peue ka mupake?" Iseuôt lé sidroe ureuëng, "Ya Nabi Allah, lôn na kaméng saboh. Ijih na kaméng 99 boh. Tapi ilakée bloe kaméng lôn nyang saboh ngat paih 100. Ilôn han kupeubloe, ya Rasulullah, karena kaméng nyan satu-satunya. Nyan ilôn pusaka, kon kurnia." Hai pusaka, maksud jih ata bak ureuëng chik. Ilôn pusaka ku kaméng nyan, tapi jih teutap ipaksa lôn yue peubloe kaméng lôn, ngat paih 100 kaméng jih. Ijih 99 boh kaméng, mantong lakée ata lôn. Mendengar itu Nabi Allah Daud, meunyoe basa tanyoe, beungéh geuh. Geukheun lé Nabi Daud bak ureuëng nyang 99 boh kaméng, "Hai, Hana utak kah meunyoe basa tanyoe? Ikah 99 boh kaméng mantong ka lakée kaméng gob saboh. Rupanya di ureuëng 99 boh kaméng nyan watée geukheun lé Nabi Daud nyan héh geukhém. Geudhôt lom lé Nabi Daud, "Hai keupeue ka khém?" Héh lé ikhém. Rupanya maken beungéh Nabi Daud, maken geukhém ikhém aneuk ureuëng nyan. Ternyata ureuëng nyan dua droe adalah, inilah ayat ahasiban nas. Ya, ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ternyata teungoh geucuba lé Allah. Nyan dua droe malaikat. Nyang 99 boh kaméng nyan geulakée bloe kaméng saboh. Tapi di ureuëng saboh kaméng han geupeubloe. Watée geudhôt lé Nabi Daud ikhém. Rupanya sedang menyindir Nabi Daud. Watée sab teuingat Nabi Daud, pakon ikhém watée kudhôt. Hab teuingat geuh, watée teuingat, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng dari istana, geuék ateueh bukét teungku. Geuklik ateueh bukét, geusujut bak naleueng, 44 uroe hana geubeuet-beuet ulée teungku, geuklik sabe-sabe. Buta salah Nabi Daud. Rupanya ureuëng nyang 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng gob saboh. Di Nabi Daud, yoh galom geumeukawen ngon sinong nyan, ka na peurumoh geuh 99 droe. Nabi jameun ramé-ramé peurumoh geuh. 99 boh peurumoh geuh geulakée ata gob saboh. Maka teuingat Nabi Daud, "Oh, teungoh isindé lôn rupanya." Geulakée amphon bak Allah. Igobnyan 99 boh ka peurumoh, gob-gob saboh meulinggai, beh bak peureulée keu peurumoh gob, bunoe tunangan gob. Lakée amphon, taubat bak Allah, 44 uroe geusujut teungku, ié mata Nabi Daud nyang ro ateueh bukét, keunong naleueng maté lagée keunong racôn rondap. Geusujut hana geubeuet-beuet ulée malée keupada Allah. Teunyata watée geulakée taubat bak Allah, hana geutueng taubat lé Allah. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Wahai malaikat, peugah bak Nabi Daud, taubat jih hana kuteurimong, pakon meunyangkot deungon manusia." Maka na hablum minallah wa hablum minannas. Hubungan dengan Allah, hubungan dengan manusia. Hubungan dengan manusia cukup brat, teungku, meunyoe hana ipeumeu'ah lé manusia, hana geupeumeu'ah lé Allah. Maka kheun Allah, si pulan maté dalam prang, walaupun kon jih poh, tapi program jih. Meunyoe meunan jak lakée meu'ah bak si pulan nyang ka meulinggai nyan. Malaikat neukheun, "Daud." "Ada apa, malaikat?" "Taubatmu tidak diterima oleh Allah." "Pakon?" "Karena si pulan meninggai dalam perang programmu. Meunyoe meunan beudôh jak lakée meu'ah." Geukheun lé Nabi Daud, "Wahai malaikat, si pulan ka meuninggai." Geujaweueb lé malaikat, "Meunyoe ka meuninggai, duek bak kubu, lakée idin bak Allah, peugah haba ngon manyét si pulan." Rupanya beudôh Nabi Allah Daud neutreun dari bukét, meureumpoklah kuburan si Auria tadi. Neulakée idin bak Allah, neuduek ateueh kubu, neupeugah haba ngon manyét. Rupanya neukheun lé Nabi Daud bak si Auria, "Auria." Dengan izin Allah, manyét si Auria menjawab, "Ada apa ya Nabi Allah?" "Ka peumeu'ah lôn, Auria. Gara-gara program lôn kah-kah meulinggai. Kah-kah hana kateumeung rasa nikmat donya. Peurumoh, calon peurumoh kah lôn cok, ka peumeu'ah lôn, Auria." Iseuôt lé Auria lam kubu, "Hana meu'ah." Ikab iga si Auria nyan ka jeuet keu manyét mantong rupanya. Ha, kana ureuëng sampai maté kriet na tam deungoe? I kuala na. Geukheun, "Teuh maté ku lam lampôh droe ku ka tanom." Teuh nyang pakon bék ipeubloe lampôh lé aneuk, oh ma sampai maté kriet. Ka maté bu meucéh lam lampôh droe, kadang deh ka peugah, ka peuék bot ku, kudeh u kuala, kudeh u laôt ka ba ku. Rupanya teungku ka keuh Allah Taala geupeugét keu manyét si Auria nyoe geupeuleumah teuk syeuruga. Di antara syeuruga-syeuruga na syeuruga nyang luar biasa saboh, nyang cukup lagak syeuruga nyan. Roh itanyong lé manyét si Auria, "Ya Allah." "Ada apa, Auria?" "Nyan syeuruga nyang luar biasa nyan keu soe neujok, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Nyan syeuruga nyan keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén." Ha, neupeumeu'ah gob cukup payah, teungku, lakée meu'ah mudah. Meunyoe lakée meu'ah mudah, teungku, bak tapeumeu'ah. Ka peumeu'ah beu lahé batén, beu lahé batén, nyan ka lahé batén peugah sagai, ci peugah sigoe, nyang batén puta, nyang lahé puta. Ban tapeugah bak talakée meu'ah uroe raya ka peumeu'ah, beu na pernah kukheun aneuk bajeueng keu kah, ék peumeu'ah. Toh lé ureuëng nyan, ma geuh meunyoe nyan hana mamah kai. Nyan. Rupanya payah that bak peumeu'ah gob. Rupanya ka keu soe nyang tem peumeu'ah gob kheun Allah, syeuruga nyan lôn bi. Rupanya isot lé manyét si Auria nyan, "Ya Allah, Nabi Daud na masalah ngon lôn, ya Allah. Meunyoe lôn peumeu'ah Nabi Daud, ék neubi syeuruga nyan keu lôn?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Soe mantong nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén, lôn bi syeuruga nyan." Ijaweueb lé roh si Auria nyan, "Meunyoe meunan ka lôn peumeu'ah Nabi Daud." Barô geutueng taubat Nabi Daud. Sidroe nabi teuhenti taubat meunyangkot deungon manusia. Peue lom geutanyoe nyang kon aneuëk nabi, kon nabi, kon keuluwarga nabi tu. Meunyoe meunan brat nyang meunyangkot deungon manusia. Teunyata geupeuamphon desya, "Ghufira li Daud zambihi yauma Asyura." Geupeuamphon desya Nabi Daud teumasok di 10 Muharram. Meunyoe meunan le peristiwa Muharram, teumasok kasyafat darri an Ayub, geupeupuléh peunyakét Nabi Ayub, awwalu yauma khalaqallahu fihid dunya, teumasok geupeugét donya nyoe juga di 10 Muharram. Geupeutreun ujeuen, geupeutreun rahmat nyang peurtama u donya juga di 10 Muharram. Di antaranya geupeugét Jibril, geupeugét Lauh, geupeugét Kalam, le that peristiwa-peristiwa di 10 Muharram. Lôn tuan rasa kareuna ujeuen pih treun, malam pih ka poh 12. Ya, dak meudeh taceurita mandum. Insya Allah. Ya, kareuna ka ujeuen sayang nyang duek lam ujeuen, droeneuh nyang galong nyang hana ujeuen, neukheun tamah deungku di awaknyan lam ujeuen, tamah ujeuen. Insya Allah laén watée dan keuseumpatan tasambong leubeh luwah dan leubeh panyang. Meunyoe meunan di 10 Muharram le that keuleupasan-keuleupasan. Mudah-mudahan di Muharram ini Allah memberikan keuleupasan keu geutanyoe ureuëng Aceh, leupah daripada keuzaliman, leupah daripada segala keumudaratan. Amin ya rabbal alamin. Sebagai peunutôp, dang-dang neubeudôh, ya, neubeuet jaroe. Nyoe teungoh ujeuen, pintoe langét teuhah. Mungken ujeuen itreun, doa tanyoe iék neupeugah lé Allah. Nyoe kareuna 1 Muharram, kadang geutueng doa geutanyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Wa taqdi lana, ya Allah, biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat, wa tuballighuna aqsal ghayati fil hayati wa ba'dal mamati, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Wa ya qadhiyal hajat, ya mujibas sa'ilin, ya rabbal alamin, ya alimu anta ta'lamu hajatina, ya Allah, faqdi hajatina wa hajati ahli baitina, ya Rahim. Bibarakati Ka'bah Baitullah, wa bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, wa bibarakati syahril Muharram, ya Rabbal Alamin. Faqdi hajatina ya Rahim, fastajib du'aana ya mujibas sa'ilin. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana. Sallimna wa ahli baitina ya Allah min bala'id dunya wa adzabil akhirah. Sallimna ya Allah min fitnatil mahya wal mamati wa min syarri fitnati masihid dajjal. Sallimna wa sallim ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumid dhalimin. Sallim ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumil munafiqin. Sallim ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumil murtaddin. Bibarakati yaumi Asyura ya Rabbal Alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا يا الله عذاب القبور، وقنا يا الله عذاب المحشر، وقنا يا الله عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.